Me a ungil tutau el mer kid el rokui, e sola e tia kid a mo ongeru el talk show er a candidate el mo president el Surangel Whipps Junior. E solang e ngkang a mo medum er aika kid el radio station me a TV el mo reach out er tirke el rokui el listeners and voters. Le kid a medengei el uasei ngikang a audience er aika el radio me a television a kakerous el chad, oi, me ngkang a ulemremurt aika kid el radio me a television a try to reach er a every Palauans, le ng diak a chad el soal oitii, soal mengedecheduch el mo er a rebek el chad. Me ng a le uaisei e solang e kmal ungil tutau, ungil tutau el mer kau Ibedul, me a Reklai, me a Ebil Reklai, me a dirrek el Bilung, President, me a Vice President, Chief Justice, me a President er a Senate, me a dirrek el Speaker er a House of Delegates, kmal ungil tutau el eko er kemiu. E sola e kede mo omuchel er a program er chelecha el tutau, me ng betok aike el issues el somiu el mo touch me a lechub e kom mo address el mer ngka el candidate. E ngar er ngii a three ways el sebechiu el reach er ngii a kermiu. Ng sebechiu el text el mer ngak er a 775-4848. E tia kid el dengua el ngar er a bita er ngak a kuba el menguiu e ask er ngii. Me a lechub e ng sebechiu el omekedong er a 488-4848, a lise live er a radio, me a ngerem a me tuobed, okay. Me a lechub e ng sebechiu el fax el mo er a dengua el 488-4020. Aika kid el three ways e ng can reach er kemam. A dang e. Me ng kmal soak el di nguu el mer tiang e sola e olengit er a kltarreng er a rokui el chad e de ask aike el questions el ngii a ngar er ngii a borellir er kid me a beluad er Belau. Aika kid a de ask el mo er a ngka el candidate, e solang e aike el kuk tekoi el personal, el tekoi er a kuk di, tekoi er a kebliil, me a tekoi er a chutem, me a ngera el diak a kangkester er ngii er a rurt el mo president, ak kmal olengit el uasei me lak de ask aikei. A dang e. Okay, me a dang, kmal ungil tutau el mer kemiu el rokui, e sola e kulengit e de nguu a mic el nguu el msa candidate Surangel Whipps Junior, me bo lomuchel er a program er kid. Kmal ungil tutau el eko er kau e candidate. Kmal ungil tutau, Mister Diaz, e kmal ungil tutau el mo er a rokui el chad er Belau. Tiang a mera el mo ongeru el show er kid el dmak, e kede oumera el uase sel moktek er kid el mo remurt a kirel mo bleketakl el mo er a buai. Me a uchul e kede ngar er aika el talk show, e di soak el ouchais el uase kede mo omuchel a town hall. A town hall meeting a ua bo lomuchel er a klukuk e Udelei, aki mo er a beluu er a Ngeaur, me aki kuk mesterir a rechad er a Ngeaur, e kuk mo er ngii a techelled el mo er ngii a ker me a nger. Le kumerang el uase kede house to house el mesterir, ngar er ngii tirke el kuk sebechir el di mesekid e a dedu, kede ngar er a radio e mengedecheduch er tir, e melai a ker, e dirrek el sel debo er aika el beluu, me kuk another techall el mla ker. Ak dirrek el chad er a media a mla ouchais er ngak el uase te mo meruul a debate, me ng kot el ungil. Le ng aika, kemam a kiram el ngar er a skeng. O, se ng uaisei skeng. O, e ko ng kirir el oker a ker, e merrit er kemam. A beluu er a Merikel a process er ngii a kumes er ngii ng kmal kemanget el te di ngar er a debate, el di ngar er a debate, town hall. Le ng uaisei, ng kedmeklel a beluad. Me ng kired el a rechad er a beluu a kirir el mo medengei me chelecha bo dedak el oureor e ng ngera ikel bo doldubech, ngera ikel bo doruul. Me ng ak kmal oureng a sulem er a techall, e oureng a sulel a rechad er Belau el kuk mlo sebechir el tune in me ng sebeched el chedecheduch er chelecha el tutau. E ng mla mo ta el buil el kora diak dechedecheduch. Oi. Me ng kumerang el uase ng betok a ker er a beluu el mei. Me kede soad el make sure e ng mo er ngii a techellir a rebek el chad el oker. Ng di kora di mo kmu kora sesei er a observations er se er a between er a last el chedecheduch er a show me chelechang e ng kuk ngar er ngii a kuk mla dubech. For example, sel domekedong er ngii a se ng supplemental budget. Se mla merael el mo er a obis er a president, dirrek el a rechad er a beluu a oker el uasei, me ng aikel momes er chelecha el ak ngar er a meeting e a chimo er a chad a omekedong el mei el uasei, ke mla mesa tia el telemall er a Ngemelachel. E mo er a lemei er tia tirke el tourist el merael er a merderd er a sewer e diak lodengei. Kom mekerang, ngoititerir a tourist el mei er a Belau, me titerir me te uaisei. Kid a, Udelei, a betok a ngelsengesed. E a uchul e kede semeriar el mo oureor. A semeriar el mo oureor el uasei mekerang e kede kudmeklii a beluad el mo ungil el mo er a diak el di el klengar el mei er a Belau, me a rechad er a Belau. Me ng ngar er ngii a tekoi el, for this last week, e ng ngar er ngii a reteru el chad el ngar er a Belau el mle interview er ngak el oker er ngak el kirel aika el kuk conservation initiatives er a Belau. Marine sanctuary. Te mei el uasei, ngera uldesuem er a tekoi er a marine sanctuary? Me ak uluuchais er tir el uasei, a marine sanctuary a kot el ungil program. Ngak a mle sengkio er ngii. Le tia kid a uchul. Ngak a ulemtok e mo oldubech er ngii er a el taem a oldubech er ngii. Le tia kid a uchul e Udelei. Kede mengereomel er a beluad. Le sel ngii a omechell er sel doasei ng golden egg a ngerang. Ng tekoi er a retourist. Me chelecha kede mla rullii chisel Belau el, er a ikrel a beluu er a Belau el kot el mo merael chisel. I see. Me te semeriar a rechad el mei er a beluad. Ng di sel dolemolem el omes er ngii a ua lengelsengesel sel kuk ruebet el me ngosuterir a rechad er a Belau. Me a uchul e ng telemall a sewer er kid, ng ngesonges a ikel sisebellel a udoud el kudmeklii. I mean, kede di bleketakl. A rechad er a PUC a meluches el mo er a president, a meluches el mo er a olbiil el uasei, aika kid a ngelsengesam. Me aki mekerang, aki di reborb, e dirkak kim address a ngelsengesir. Mekerang a Kione a rullii a urerel el mo ungil a lengesonges a udoud el olab. E a uchul e ngesonges a udoud el olab, a ikel udoud el ngii a korker el mengetmokl er a tekoi er a sewer me a ralm, a sebeched el uasei ng okeim el cents. 50 cents. 50 cents. Ng di sel dousbech er ngii el orrurt e harau er a dengki er a ralm e maintain aika el bomb, a chimo el kluk. Ko di nguu el mo er sei. E kid a sei, Kione, PUC, mrellii a ureriu. A kumes er a newspaper er chelechang e a tekingel a president el mo er a PUC a sei, order er kemiu el rullii a bomb. Well, to me, a PUC a mla meluches el mei el uasei, ng di cheral a dengki er a ralm me a sewer, e 2.5 million el dirkak kim harau er ngii el mo er a section er a dengki. I see. I see. And then e kede omesaod a ikel maintenance issue er kemam. Me a uchul e ng ngar er ngii a llach el bla lepass er ngii a Senate e kede omesa a House el uasei, me dotobed a udoud el mesterir me tirka el ngar er ngii a dongu er tir el kudmeklii tia el ureor le tirka a melemolem el ngesonges a udoud el olsiseb el kudmeklii a ureor. Ka hal kuais, hal ke beskau tia el story. Yeah. Ngar er ngii a rubak el outaxi el mo e taurer. Me te nguu el mo er a hospital. E a lenguu el mo er a hospital, e ng ngar er ngii a edei el dart el kluk er a pocket er ngii, e ulekoad er a kall. Oi. Ak kuk di nguu el mo er seikid me sei, a udoud, kelel ngar er ngii, e sola le kede orrenges er kemiu el tela el million, tela el thousand, omngai e msang. Me kelel olab a udoud el ulekoad er a kall. Kede kora telkib el suspect. E a ta er a kora indication a sei, aika el meringel a cheral mlai el omekall er tirka el chad, el to and from di chimo el chad a selechukl. E mdu el uasei ng diak a udoud, ng kora mo auanai. Se ngera uldesuek, kelel management problem instead of money problem. Sebechel el uaisei? Ng sebechel el uaisei. Ng di even a mlai, a PUC a ousbech a mlai. Uaisei. Me a sel kuk decision er a management a sei, ak mera er a beches el mlai, e maybe ng sel last el 3 el rak, ak mera er a used el mlai, ng di 2 years. Ak di nguu sel example, me tia el sel cost er a mlai a mle divide er ngii, ng kirem el evaluate el uasei ngera. Uaisei. Ng di ak mo add up aike el mlai, aike diak bo el tela el dart el telael. Kid a mesaod er a ngelsengesel a PUC el ngar er a 5 el million. Million, uaisei. O, kid a mesaod a million. E a uchul e ng ngelsengesel a PUC el ngar er aike kid el meklou el ochur. Tia el PUC a mla er a ungil a government, kid a se er a dengar er a Olbiil e kede, uaisei, a part er a budget, a part er a water and sewer, tia ngar er a ungil a government. Uaisei. Ng bek el rak el doltobed er a udoud el appropriate a udoud el mo er ngii. In fact, e ng mo ngar er a 4 el million, sei a doltobed er ngii el appropriation el mo er tir. Uaisei. El sei kid a mla er a ungil a public work. E sel longerker er ngii a PUC a sei el taem e ng di 6 el dart el telael. E mle mirrael el mo telkib el klou, me ng se er a letobed, e ng mla mo ngar er a kmeed el 2 el million. Kom kuk mo president. Ka medengei el uasei a okedellel a dengki a every other night e ng mad a dengki. I see. E a mechas a renguk er ngii, kede dirk ngilai a beches el mesir a dengki el mo er a Ngemelachel. Me aike el ngar er a Imeliik me ng beches el. What seems to be the problem? E lsekum ko president, ka bo mungil el omes er a management e kele ngar er ngii a problem er a management. I see. El a kid a, el a taem kede ngar er a Olbiil. Oh. I see. Me sel kuk toruul er a Olbiil a siraber, el sel kot el klou er a Olbiil a oltobed a udoud. Oh. Tia el PUC a ngar er ngii a board er ngii, oh, e ngar er ngii a management er ngii. Me kid a kuk di, sel kuk telebangel er ngii sel uasei, te mla mei ongtir el uasei kid a ngelsengesam. E le a ldilir el mer kemam a uasei, e chelechang kuk ua lolengesonges a ikel udoud el ki mo olab el mengedmokl er a dengki, le ng aki mla ngmai ikel kuk kirel kedmokl er a dengki el subsidize er a ralm. Ka understand er a. I see. Me sel kim subsidize er sei, e ng sel kuk mo olengesonges er sei. Ng diak kuruul excuse el kirel a management me a board er a PUC. Ng di ak bai ktelii a sei, ng kirel a management me a board er a PUC el meketakl aika el mo er a buai. Me ng mo bleketakl, e obengkel a president el me smaod el mo er a buai. Ng diak de katelechakl. Ngak a oumera er sel tekoi el uasei, ng kired el mo dmak e kudmeklii a ureor. Me a lsekum ng ngar er ngii a ngelsengesel, me lak dosaod el uasei ng techa nguu a credit a, no. Sel ngar er ngii a telemall, e kede mo tirterii e siik. Te ousbech a udoud, mesterir a udoud. Ng management a problem, ng ngesonges a re engineer er tir, ngera, de siik er tir a rechad el mo kudmeklii a ureor. Le dolemolem el mecherei el uaisei, kede mo obu el rokui me ng. I see. Ngak a sel dorurt a business. I see. Uaisei, e sel kot el kerekikl, sel leko el okiak el uasei, tia telemall. Ngka el employee, ngka mle mekngit el mengedecheduch, ngka el employee, ngka ulebes er a kmo ngerang, ngka ng kired el address. Ka sel kumes er kau ng ngar er ngii a style el remind er ngak er a Donald Trump. El uasei, fix it. Yeah. And if you cannot fix it, step aside and let somebody. Change it. Yeah. Me ng diak de ngar sei dosiik a excuse e dolasem el train er ngka el chad el, kede dirk train er ngii e sola e a beluu a teteremokl. Me ng mera, a kid el teblo el issues, ng diak de kautelechakl, ng di kede oureng el uasei. A ulesoad kemiu el remurt el mo president, ka bo mtobed e mo ouchais er kemam el uasei, what course of action a omoiak ngii el fix tia el PUC, le PUC tia kid, el tia kid ngar er ngii a problem er ngii, e kom nguu a ralm me a sewer el nguu el odekial er ngii, me ng lmuut el multiply aike kid el problems. Aike a two major infrastructures that we need in order to get the economy moving, eh? Uaisei, there's no question. PUC is a big business. Kede omes a revenue er ngii, tia mo ngar er a 3 el million. Me ng, it requires a skilled management team, me a mesisiich el board, el make sure e ng mekedmokl aike el ureor me ng, I think, kirel mo bleketakl, kid el ngar er a leadership, a Olbiil me a executive branch. I see. A diak el kired el politics er a PUC. I see. A uchul e kede rirellii el mo oileakl. E a uasei, bo lileakl, me bo lsebechel aike el kerreker el udoud, aike el olab el mengedmokl me ng improve a service. Ng diak el kirel el outeet el lmuut. I see. His first question. Yeah. Can you help 100% Social Security penalty and interest when small businesses fails to pay on time? Can you help make it, reduce it down to 10% or lower? Le kmal stiff a penalty er a ikel, a lsekum a chad a telkib el mo meoud, and if I'm not wrong, and you automatically pay er a $250 or something like that. Me a until ngka el call a mle sei, ng sebechem el at least e ng bo president e mrellii el nguu tia el penalties er kemiu el meoud, e kmal stiff, mo diak el sebecham el reach er ngii me aki forced to close, me a lechub e mo diak el sebecham el stay in business. I think kired el meketeklii el uasei ngera moktek er a Social Security. A Social Security a program el olengeseu er a chad sel bo lemechitechut. Uaisei. Ng mo diak el sebechir el oureor. Te mla mo er sel age. E a ta er a kired el mo medengelii a sei, kau el employer, sel bek el payday, e ka deduct a ududel ngka el employee er kau. Alii, aika ududel a employee el bla mdeduct. Ke dilu er a babilngem el uasei ng deduct a, me sel contribution er a employer, Me ng dirrek el ududel ngike el employee. Me ng actually a Social Security er chelecha el taem a ulekum ng January e ke collect er a payroll er ngike el employee er kau. E ng diak mharau er ngii el mo end er a April. Uaisei, meskau a 90 days. Me ng tia a eou er a ungil management er a kombalii el make sure sel udoud, sel deduct er ngii, se diak lududem. Se ududel ngike el chad el oureor. A uchul e ng ngar er ngii a penalty. A make sure el uase bo mkerekikl el locha ududel ngike el chad e lak mtetebead el mo er a ngodech el basio. Le ke diak lududem. Ka di ngerchelem a imakl, e sel bo el temel e kmal mong. Me ng a penalty a uchul e ng ngar er ngii, a uleklatk el uase ng kirem el mereched el mo locha. Te understand er sei e ng di uase kmal stiff, Well, e a lak el stiff, e kede mo terkib el mo beot a rengud er ngii. I see. E sel bo el beot a rengud er ngii, mekerang. Sel lak el tuu a udoud er a SS, me a udoud er a SS, sel right time, e lak el invest er ngii, e ng sebechel mo er ngii a ngelsengesel er a uriul. Me ng ak medengei el uase a SS every now and then a ngar er ngii a amnesty program. Sel llach. Oi. E se de omes er a llach el uase kede mo amend er ngii, kede mekerang, ng di, ak ouchais el uase ngera sel moktek er tia el llach er a SS. E le ng, actually, ng meskak me a klou el taem, alii, January, e sel end er a April e ke harau. Harau. Me a lechub e ng kuk May, e end er a July e ke harau. Me ng, kede olengit er a employers a se, you need to be responsible. Ka ngka el chad el oureor el ngar er a eungem, a oumera er kau el uase ke kudmeklii sel ngerchelem el ua bek el payday el mo mesa ududel. Ng diak, me a Obelau er ngii me aki collect e merekong e mo er ngii el mla mesa me sel taem el kired el harau, ng diak el enough me. E a domes er tia el ochur e ng kmal klou, me kede mla olengit er a kabelment el se mnguu tia el meriou me bo lsebechemam el correct aika el mistake er kemam. So, you know, maybe ng diak el popular el tekoi, uaisei. Ng di ng kired el mo bleketakl. Kid a lsekum kede ousiobai, e ng ngar er ngii a ngercheled el mo er ngike el chad el oureor el kired. Me kede olengit el uasei, a penalty a kmal diak a belkul el mharau er ngii le ka, alii, ng ngar er ngii a edei el buil el kirem el olab aika el ududem el mong. Mereched el kmal mong. Oi, e even me sel last el buil, let's say, June, e by end er a July ng kirem el mla loia. I see. Ng di ngike el mo bar a May el mong, e remember, e ka start el collect er a July. I see. E se diak ng pay er ngii el mo end er a September. Me ng kmal sebechem el. Oi, me ng sebeched el kmo uasei, a lsekum ng kora mlo metacherbesul sel kombalii, ng meleng aike el ududel ngka el employee er ngii er sel month er a July, el harau aike el belsel er a last month. I see. Ng di me dolengit er tir el uasei, mrellii sel ngerchelem. I see. Oi. Le tirka el chad el oureor el ngar er a eungem me tirka a ngar er ngii a obligation er kid el mo er tir. I see. Aki a e solang e ng di a line a mla open, komeng e di mla ki announce er ngii. Me ng aki ngkang a betok a ikel information el olab e oltobed, ng di kemiu a sebechir el omekedong a lsekum somiu el mo er a radio me a TV, e sebechir el omekedong er a 488-4848, e merekong e ask a question, e a sei kid e ng live er a air, me ng sebecham el orrenges er ngii, me a rebek el chad a orrenges er a question er kemiu. Or ng sebechiu el text el mei er a 775-4848, me a lechub e kom fax el mo er a 488-4020. Aike kid el kldei, e? Okay, me aki melemolem, me ng di somiu e kom call er kemam er tia kid el dengua el 488-4848. Okay? Okay, ka dolemolem e candidate. Ng diak a tekoi er a mla er a tekoi er a Social Security, me ng diak a se ng ngar er ngii a chad el mla call, kuk kirel sel 60 years, ka. Ka dengua call, ka dengua. Ka dengua tia kid el call, e. Alii, ungil tutau. Me a ungil tutau Tulik, e kmal olengit e oltur el kirel ngii el kora question el mo er ngka el rubak. Ng diak el sal kmal question. Sel kurrenges er ngii el losaod er a government, e ng kora Trump. E ng fight a President el Hillary Clinton me a Trump. E ngilechang a diak el moktek er ngii a tekoi er a udoud. A udoud a lsekum mo er ngii ngii el president, e ng di mesa ikel ngesongesel a udoud er a rokui el branch er a government e otobed a udoud el mo er ngii el mo right way. That's the meant to be. Hal, me a question er kau? A question er ngak a uase, ngilechang a diak el bekikl a tekoi er a udoud. Le ng diak el rullii a udoud el mo ngar er bab er a klengar er a rechad. Oi. Sei kid a kumdasu er ngii a kid el chad me a ulak support er ngii. Oi. It's the meant to be. Thank you. Okay. Ng diak a, ng di mla se tia support er ngii el eko er kau. Oi. Kmal mesulang e. Mesulang e, caller. Ng uaisei a sel moktek er kid a sei, sel ngar er ngii a kedmekill, dotobed a udoud el kudmeklii. Kudmeklii. Le ng a dongul sel tekoi er a surplus. E kede mera el, kede mlo ngeltengat e ng mesisiich a keizai er kid, me tia sel mlo merek el rak er a 2015, e ng ua el blo er ngii a 9 million el mlo medechel. Uaisei? Me kede dilu el uasei, ng ngar er ngii tia el emergency, me kede ua dultobed a 2 million er sel 9 million el mo take care er tia el emergency er a tekoi er a ralm. Bo president, ngera uldesuem el kirel a oil er a Ngcheangel? Kot el uchul e kid a se er a dengar er a Olbiil e ng mirruul a llach. Uaisei. Me ng sel ngerechelel a president, oltaut er a llach. Oltaut er a llach. Me ng a kumdasu e ng bleketakl a llach, me ng kired el make sure a ikel appropriate el ministry a ngar er ngii a regulation er ngii, e ngar er ngii a rechad er a llach er tir el kudmeklii a ureor. Ng diak kid a kired el mo meduch el manage aika el rokui el resource er kid. Ngar er ngii a marine resource, ngar er ngii a human resource, ngar er ngii a mineral resource. E a ngerechelel a government a make sure e ng provide a conduit and make sure e aika balance. Ng diak derellii a chimo, de temellii a chimo. Me ng a question a sei, a executive branch a diak el kirel hindrance, ng kirel ngerechelel a oltaut er a llach, e a lsekum a llach a mla meruul, e ng oltaut er ngii el mo er sel kot el kuk bab el sebechel. Kau bo president, e ke medakt el make a decision? Ke blechoel el mla sei hal e doker ta. El ngak a, ak agree with President Remengesau er a sei kid el tekoi er a oil. Maybe, just maybe, e ng ngar er ngii a lesa er a chelsel such as a bingel a udoud. A lsekum a tia el resources, it belongs to you, e ke di nguu a 12% er ngii. If I was a president, I say stop. Tiang er a me ng uaisei. Next question. Environment. Tiang meet a ikel rokui. E hire a rechad el consultant, which is tir a ngar er ngii a expertise er tir. Le ng diak a chimo el chad er a Ngcheangel el ngar er ngii a expert er ngii er a tekoi er a oil. Me ng kired el ousbech er a rechad el outside er a tia el beluu. Ng diak a ngar er a beluu er a Belau el sebechel understand aika. Me ak telkib el, ak agree er a President Remengesau el uasei, maybe, just maybe, ng ngar er ngii a lilsa er a chelsel rullii el uasei, ka hal de lmuut el omes er tiang. Okay. Se kuk di uldesuek. Ng kired el mo imakl a tekoi. A contractor el omekel a Ngcheangel. Tia resource er tir me a decision er a contractor er tir a tir. Kid a oungerachel er a executive branch. Ng ngar er ngii a ikel kired el implement el fees, ng ngar er ngii a ikel kired el implement el tax, ng ngar er ngii a ikel kired el implement el otutel a llach er a EQPB, ng ngar er ngii a ikel kired el implement el regulate er tia el operation. E kid a World Bank a gave us 700,000 el grant, rullii sel llach el se ng mle 300 pages, kede mle pass er ngii. Me ng ngak a oumera el uasei, ng kired el hire experts el mo er a chelsel a executive branch el mengetmokl er tia el ureor. Me ng sebeched el otobedii a clear el answer el mo er a rechad er a Ngcheangel el uasei, tia kid a ngelsengesel a moruul er ngii. Uaisei? Instead of kede kora di kede sure, no, let's bo er sel go line by line. Tia kid a ngesonges, tia kid a ngesonges, tia kid a ngesonges. Bo lodengei el uasei ngera direction el rurt er ngii. Me ngera uchul ke mo ngii. Yes. Ng di sel dua sei, kede kora dirk mesuub er ngii. Well, we were in a hearing the other day. A uchul e ng dirrek el mo, our senators are more frustrated. Let's create another task force. Tia Ministry of Health me a aika kid el Ministry of Culture. Ka me derellii another task force el mo mesuub el uasei a rengalek a tousbech a ngeso sel aika el foster care, broken homes, aika, you know, aika el mo olengeseu. Sometimes aika el task force, to me, kede create a betok el task force, ng di nothing gets done. E klou el udoud el mle er a chelsel e sorir el mo ileakl el obis er tir el diak sebechir el share er a osisiu el obis with others. Yeah. So, costly. We need to, ng kired el take action. I see. Oi, me ng a business, sel lak o make a decision, everybody loses. I see. Ke bai sebechem el make a decision, a mle mistake el decision, e ke make a correction. A bla lungil e kede mla mo ungil. I see. Ng di, no decision, a dirrek el ngar er ngii a cost er ngii. I see. Ng sel oisei investor, sel, you know, So those are the things el kid a loruul, whether it's FIB, EQPB, me de besterir a resource er tir, pero Olbiil a mdechei, a kuusbech er tia kid el mo kudmeklii tia kid el ureor, me bo el bleketakl. Okay. That's the way I, okay. Tia a chimo er a ker. Ngera me soam el remuul el mo president? Ngera ikel soam el meruul el diak el sebechem el remuul er chelechang as a senator, me soam el mo president le ke mo meruul a ikel diak el sebechem el remuul as a senator, me ke ousbech el mo president e meruul? Ngera ikel diak el sebechem el remuul as a senator, me soam el mo president el mo meruul? A kot el uchul e Senator Diaz, e ng kired el mo understand er a structure er a government er kid. Ng tia ngar er ngii a kldei el nguk er ngii, uaisei? Ngar er ngii a executive branch, ngar er ngii a legislative branch, e ngar er ngii a court. E le sel kmal ngar er a chelsel executive branch, oltaut a llach. Executive branch, sei a orrurt er a ureor. Me se del kmo uaisei. A Olbiil a meruul a llach el uasei, ng ungil doruul er ngii el ua tia kid, a kid a udoud er ngii mo tuobed el meskau el orrurt er a ureor. Sel kumes er ngii el ua telkib el sebeched el improve er ngii a uasei, ng mo bleketakl el uasei, kede orrurt er a ureor, tia kid a ki mo ousbech er ngii, aika kid a kirel priority. Sei a diak el sebechek el rullii er a Olbiil. E ng diak kurrurt er tia el ureor. Ngak a kuk di ngar tiang e uasei, hale, tia diak, tilechang a kelel lak el ulsbechel. Le sei a ngar er a chelsel a Olbiil. Ka mluut el mo meketakl a chelsel a priority. Le, that's sei a kuk ngar er a chelsel a Olbiil. Ng di tia el orrurt er tia el ureor, tia ngar er a executive branch. Me sebeched el kmo uasei, kid tia el omes er kau el as a CEO er tia el kot el klou el kombalii er Belau, owned by family, and it is very successful. Meaning, ke make a decision. Uaisei. Oi. E mla mo experience el make a decision. Le lsekum ng diak make a good decision, a Surangel and Sons a diak el exist. Me aki mesa kemam a rebeluu a mesa sei. Soam el mo president, le ng soam el kau a final. Tia kid el oluches el mle strike er ngii el mo tekoi. Soam el make a decision, soam el mo medengei el uasei a decision el omake er ngii sei a final e ungil er Belau me a rechad er Belau. Sei de mo uaisei. Tia kid a kirek el mo tekoi el meketeklii. A decision er ngak el mo remurt a ultuil er a uldesuir a rechad er a beluu. I see. Ngak a Senator Diaz a sel kot el soak, at the end of the day, a ousbech aika el talent er kid el olengeseu er a rechad er a beluu. Me ng, oi, ng kmal beot er ngak a uasei, bere di kngar er a urerek, e di take care er a family er ngak, and that's good enough. Se kdu el uaisei, ko se kdi ngar er a business er ngak, ng di ngak me a family er ngak, and that's it. Ng di 8 years ago, se er a krurt el mo chad er a Olbiil, e a sel moktek er kid a uasei, mekerang e help er a rechad er a Belau. Ng di ua sel rengum, sel rengum, kid a remurt el ng soad el help er a rechad er a Belau. I see. Le a rechad er a Belau a kmo er kid a uasei, bong le ng, aika kid a ki mes el ngesonges. Aika, tia kid el ki mesa el teletael el mo rurt er ngii, tia kid a kelel sebechem el nguu el help er a government. Okay. So, kede remurt el kumdasu a tekoi a diak el soak. Ng sel urungulel a rechad er a beluu el ousbech er kid el oureor, ngak a semeriar el olengeseu er a rechad er a beluu a uchul ak remurt. E a uchul ng somam obong, let's say, based on what we see from your everyday performance, me a conduct, me a rokui, a ki omes er kau, se ke mo me a lechub e ng diak. Uaisei. Omko ke president er a time. E ke medengei el uasei a Ngemelachel er chelechang a sewer er ngii er chelechang. Me se Ngerkebesang el uaisei, me se Ngerbeched el uaisei. A domes e ng soal el mo er a crisis. E tia kid, a ki mle ask er a ta er a rechad er a PUC, e te mlo uasei ng bomb, sel klou el bomb el ngar er a bita er a blil a, ngka kid el, tia el bita er a blil a Cisco er a Gibbons, oi, a Ngiraikelau. E sola sei kid er chelechang a ng omeloes el me tuobed. Omko ke president, what course of action? Ngera el teletael er a leadership me a lechub e ng decision a mo oeak ngii, e kudmeklii sel e ng kmal hazard, kmal klou el kengaul, aike el kos a hepatitis A me a B. I see. Bai king el mo er a chedengad. Me ng, omko ke president, what would you do? Sei, sel kumerang el uasei, ng kot el klou el klisichel a president. Le sel longedecheduch a president, e ng ngar er a news. Everybody wants to hear what he's saying. Ng kired el ouchais er a beluu el uasei, aike a ngelsengesed, e smiich aike el rokui el cheldechuul el fix. Okay. A ta er a rolel, a sebeched el otobed a udoud er a government er kid el ng lokiu a olbiil. Maybe that takes a while, ng di ng sebeched el otobed er sei. Dirrek el ngar er ngii a 10 million el stimulus el dolai er ngii er a bek el rak er a beluu er a Taiwan. Sei me ng dirrek el sebeched el uasei, me dengar a bebil er ngii el kudmeklii tia el omelloes. Ng di your priority, e Udelei. Sel lsekum ng diak dungil prioritize a ureor, e ng mo end up el mo problem er kid. Ng di ua tekoi er a ralm. Kede di milsaod er a drought, el di milsaod er a drought, el mo soiseb er ngii el diak de prepared. El a tia kid el mla mo merek a tekoi er a kemtimt me kede mesaod el uasei, ngera ikel dodengei a sel ngelsonges er a PUC. Me a rechad er a PUC, I don't know el uasei ke milsa ngak, aki rirellii a hearing, di ngiluu a camera el mo merael el check er a ralm. Ak milsa sei. O, ngera kede mle find out. A bomb er a Ngirikiil a di one er ngii a merael, I mean, two er ngii a merael, a one a telemall. E a kumes e uasei tia a telemall, se telemall. Uaisei. A debo er a Ngeruluobel, me ng dirrek el betok a bomb el telemall. Aika di ngar er a, kede uasei, ngar er a life support. Ng kmal di lmuut el chimo er a bomb a telemall, kede ngar er a water hours. Ng diak el udoud, management. Management, but management requires money. Ng management a kirel me tuobed a sei, we need money, le aika kid a aki kedmekiil. E kirel, a ta er a uchul a rechad er a beluu a mo upset e te uasei, a lsekum a mekngit a omengitel a udoud er a chelsel a PUC. Uaisei, sei observation er a beluu. E why should we pay for tia el expensive product? So, ng kired el make sure kede transparent er a omengitel a udoud, e kerekikl er a omengitel a udoud, me a rechad a mo ungil a rengrir el uasei, aki harau er tia el ng merael mo kudmeklii sel bomb er a sewer, ng merael mo kudmeklii sel ralm. Okay. That's lead me to this next question, me a dirk mlei. Raw sewer flow er a Pristine Paradise, Palau, e? Why a supplemental a ngar er ngii a dart el telael el mo er a Guam, mo er a bai er a Guam, me a dirrek el dart el telael el mo olengeseu er a rechad el ngar er a Saipan? E kid a kmo ng diak a udoud. A supplemental budget a tuobed a 100,000 el mo er a Saipan, me a 100,000 el mo er a Guam, el mo meruul a bai. A bai a blil omilil. Me a meeting. Ng diak el needs. Me kid a tia el omelloes a sewer er kid, kede mo diak a udoud, e a domes tia el supplemental budget el mo bai. Check er ngii, ngar er ngii a 100,000 el mo er a Guam, 100,000 el mo er a Saipan. Okay. Kmal, tia el kmal ungil point, and I think we need to, kot el uchul e, a supplemental budget el domes er ngii el sils a 4.9 million. Tia almost 5 million. E ngar er ngii a ikakid el 100,000 el mo er a Guam me a Saipan. Dirrek el Olbiil er a Kelulau, me ng dirrek el ngar er ngii a 100,000 el mo er a House, me a 100,000 el mo er a Senate. You know, and I just did some rough calculations. A House me a Senate a budget er ngii a for the last 4 years a mla increase by 45%. At a 5 million, right? Yes. Annual. That's part of prioritization. Ng kot el ungil, me kede kmal soad el di help a rokui e merous a udoud. A kumes a, ng di, at the end of the day, we need to prioritize. Ng kirel mo mesisiich a president, and of course, tia ngar er a medal a president er chelechang. Ng kirel ng ngar er ngii sel power er ngii el line item veto. Uaisei? Ng sel mo er sei, maybe aikakid, me aikakid, me aikakid, e hale mo er kede. There are several problems with this supplemental budget. Ke medengei sel dengar er a Olbiil, e a ta er sel doruul er a supplemental budget, e ng ngar er ngii sel dengua se funds availability analysis. Sel funds availability analysis a sei, ng kired el melang a ikel FAA. FAA. A ikel udoud el me soiseb me ng a ta er a ikel bo dongoit. Me a sel domes er sel funds availability analysis, kid a diak dosaod a surplus. Kid a di mesaod er a iosang a ngar er a rak el ng tia el doltobed er ngii el supplemental a kirel a ta er ngii me a ikel udoud el dekerker er a rak. A ikel available ngar er a. Me a president a otobedii a se kid el FAA el mei el sain er ngii el uasei ng ngar er ngii edei el million el sebeched el ousbech er ngii. E ngak a dirrek el question er sel edei el million le kid a mla rullii a beches el program el allocate a ikel udoud er a tekoi er a alcohol me a tobacco tax. A lluich el percent er ngii a already kede separate er ngii el ng mo er a tekoi er a NCD me a tekoi er a insurance er a remechuodel. E kumes er a FAA, e ng diak el take into account a 800,000 el between er se er a bo el taut sel llach el kired el minus er ngii. Me sei a one, e sei a mla mo restricted el fund. Me, so ngak a omes er ngii a sei, we only, if kede mesaod er sel udoud el kired el okem, we only have 2 million. Uaisei? Ng di le tekoi el authorized deficit. Uaisei, el a kid a meruul er a, kid a mengoit. Mengoit er a udoud er a uchei er a om earn er ngii. Uaisei. So, ng kired el kmal mo kerekikl, e omes a sei, ng mera el tela ikel udoud, e mo bleketakl. A lsekum kede mo melai er sel surplus. Sel surplus a blederelii a llach el uasei, tekoi er a emergency, reserve fund, e kede mo ousbech er ngii. Okay. Ng kired el meketakl a sei kede mo mla udoud el sei. Ng di, sei a first er ngii. And I think kede dongii a udoud a sei ng telang, e merekong a sei kid e prioritize. And if we don't prioritize properly, what's gonna happen? Kede di mo kosokos er a bek el taem e di ngesonges. Okay, alii, ungil tutau. Oi, ungil tutau. Tia kid a ker el mo er a candidate. Alii, kuk di tia, e? E ngerang? Okay. Tia kid. Kabong. A ker el mo er a candidate a, ng mla kora mo merek el ouchais el uasei ng ngar er ngii a stimulus er a every year. Me a ker el mo er ngii a kmo sei, el a ngar tilechang e ki mo omes er kau. E sebechem el kmo el kongei el uasei, sel ok mo ngeltengat me ke mo nguu er a November. E tia el chelsel a kuterrak er kau, e ngii a mo merek a rael er a Imeliik, me a rael er a Ngchesar, me a rael er a Beliliou a mo merek el meliuekl el di mo sment. Me aike el rokui el rael er aika el beluu, el merael el beluu a rael er a compact el almost a complete. Sei ng sebechem el chelechang a tilechang e kongei er kemam el orrenges er kau el uasei, oi, ng sebechel el uaisei er a di chelsel a 1 year. Le se er a lengar er ngii a Johnson e ng di mle tela el buil e ng sment a kmal betok el rael el mo merek. Me a doker er ngii a kmo sei ng belkul a kmo sei ng sebechel aika el tekoi a denguu a priority el mo rael. E de nguu sel 10 million el nguu el mei aika el rael er a Belau el rokui. Er a chelsel sel kot el rak, e a next el rak, e kuk nguu el remuul a sewer me a ngerang, a le dirk di lo temel a cheldecheduch. I see. Sei kid a kuker er ngii el uasei ng sebechel ngar tir a kongei el uasei ng sebechel. O, sa te el mle answer, okay? Okay, ng diak, kmal mesulang a caller. E ngak a kmal oumera er tia el tekoi el uasei ng kired el mo ungil prioritize. E a rael a ta er a ikel kirel priority. Ng rael, ralm, dengki, aika a uchul a klengar me a otbechel a keizai er a beluu. Uaisei. A lsekum ng telemall aike e ng meringel el mekerokl a beluu. Kede mesaod er a housing shortage, a ungil a rael el mo er a Imeliik, maybe ng betok a rechad el mo kiei er a Imeliik, me ng a ungil a lengar er ngii a ralm er aike el basio el ngar er a bkul tia el rael er a Olol. E ng a betok a delengchokl er sei me ng diak el ketit er a Oreor. That's what we need. Ng kired el meruul. Ng di, we have to be honest, Udelei. Ng diak el sebechel di 1 year e kede siment a rael er a Imeliik, ng di Imeliik e 9.4 miles a rael er a chelsel. Uaisei. Se di Imeliik. Takes time. E a Ngatpang, kede di start aika el beluu. Kede mo er a Ngatpang, kede mesaod er a another 3 miles. E kede mo er a, ng di a bai, kede make sure, ngii a sei, ng every year el doliot e make sure e tia obech e mo merek. Le ng diak el sebechel di sel a 1 year. Kede se first term er kau a lsekum ke mengilt, e ng more likely ng sebechem el finish er a, let's say, 20 to 45% er a, sei kid a. Sei kid a kau reasonable. Yeah. Okay, di complete aika el rokui, udoud a tang er ngii, ng di taem el dousbech er ngii el meruul a kmal kemanget. Yeah. A dang, e? So, ng uaisei, kede melai er a 10 million er a year, the cement a rael er a Beliliou, kid a mesaod er a another 17 miles, Ngeremlengui. So, kede di add up aike el miles, kede mesaod er a ua klungel a compact road. I see. Oi, e compact road a 150 million. Me kede, you know, e ng ua price er a rael er chelechang, a kumdasu e ng, it's about $1 million a mile. A mile. So, ng di sel klemengetel a rael el ngar er a Imeliik er chelechang a sebeched el uasei, ng tia kid er a kuk di uaisei. A sebeched el telkib el orretii a ureor, a dang. Okay, me dengua next el call. Alii, ungil tutau. Oi, me a ungil tutau, le kora, ia, se dirrek me a ungil tutau el mo er a ko, sia. Ia, kid a teblo el call, kora, me soiseb. Oi. Ta el ulemekedong el mei a oker el uasei, el kora ngar er ngii a paltak el komi el mle ulak er a delul a chelebacheb er a beluu er Oreor. E kora mla er ngii a oderengesii el kmo uasei, sei kid el diall a lekot a Te oba loltaut er ngii er Belau, e kirir el olterau er ngii. Oi. Ngka el ulemuchel el mei a kuk di kuk uasei, ngar er ngii a kuk klou a di ngii. Mlo terau me tirka el udoud a kuk series el cheral el sei kid el klalo, el lmuut a chimo me a bo kberei. Oi, tirka melekoi er sel di el ta ka beab. Oi, tia ng mla er a bai mla. Okay, okay. Oi, oi. Kebsa techall a candidate, ka bo. Oi, ng di kmal mesulang e caller e kumerang el uasei ng se mlo terau, e ng ngar er ngii a udoud el mle soiseb, me sel domes a ikel report er a finance, e ng mera el ngar er ngii a udoud el mle, ikel fines and fees, e ng ngar er ngii a increase er ngii. Ng di sel exact el udoud a, ng dirkak a report el mei el uasei, me aki mle kaikets er a mondai, e kmal tela el udoud a ki mengilumu. Ng ungil ker, me ng sebeched el mo ker er ngii. Ak di medengei el uasei, sel domes a ikel report er a finance, e ng a ikel fines and fees a collection a ngilasech er a klou. Uasei. Mla mo medengei di el boi, ka mei sel next question. Okay. Dirrek el kmal mesaul e tia kid a lmuut er chimong. Ngka el ulemekedong el mei a kuk uasei ngilai el rubak a slogan er ngii a kuk uasei a kot a rechad. Uaisei. E di el kong ngar er ngii a rechad er a bebil er a beluu. Oi. Er a Babeldaob. El kong kmal meketeket el dirkak el bo er ngii a dengki er tir, e ng kuk kmal imis a cheroid el bo er a sel last el dengki me a siram. Ng di oker kmo mo president e sebechel el protect er kid el chad. E ng kuk a orrenges e kmo ng ngar er ngii a stimulus. Oi. Sei kid a last. Ka, mei ka. Ka bo, ka. Diak, sei kid a ta er a kumerang er ngii el tekoi e udele, ng kired el, sel dengai aika el stimulus el mei. E ng kired el kmal mo dengchokl el obengkel a governor er sel beluu, me a rechad er a Olbiil er sel beluu. E, of course, aika ngar er ngii a limit er ngii, aika diak el unlimited el udoud. E merekong prioritize, ng di ngak a kmo sei a priority, kede olengit er a rechad er aika el beluu el uasei, ng kirel rael, dengki, ralm. Aika kirel priority el make sure e mengedmokl aikei. A dirrek el ta er a kired el meruul er ngii a kumes e ng sometimes kede end up el ousbech aika el stimulus el ua dongedmokl aike el kirel urered er a bek el sils er a government. And that's why a kerrekerengel a government a kirel mo mesisiich. Ng dirrek el mo suebek a renguk er a tia el supplemental budget, sel dengar er a chelsel e de uasei, ng mla mo diak a, hal a delay er a implementation environmental fee. Denguu oi, a BISA el nguu el choitii. Aika a uchul a kerrekerengel a udoud, e le kid ousbech aika el udoud el mengedmokl aika kid el ngeso el kid ousbech. E a sel kumerang el uasei ng kirel priority er kid, mekerang e ng kerrekerengel a udoud el kuk lak el sal lultuil er a rechad er a Belau, lultuil er a rechad er a ngodech el beluu el tir a me enjoy er tia el pristine environment er ngii. I see, I see. Me ng sei a kired el continue el cheldecheduch er ngii, continue el oureor el kirel. I see. Le lsekum kede, ka me di denguu sel tekoi er a BISA el di ngiluu el choitii er ngii. Ulekum ng ultaut, e kede mesaod er a 150,000 el tourist. Exclude er a rechad er a Merikel, e tirke el 100, e kede mesaod er a $7.5 million er a bek el rak. Tia bo el chetirir el mei, ke mekerang ua seven point. Ngera me te mo chetirir el mei? Le tia bo kemkum le ng di berriid a ta. Okay. E le, te mo chetirir el mei, le mla mo diak el pristine. Te mla mo diak. Me a uchul e kede ousbech er a udoud a kudmeklii el make sure e ng pristine, me a rechad el ngar er a chelsel me te pristine. Sel dosa e ng pristine, ungil a delengcheklil, ungil a ududir, ungil a. I see. Me tia, kid a continue el mengedmokl er tia el makit er kid, el meruul er ngii el mo ungil, me ng continue el semeriar a rokiak el mei. Next question. Ng kirel kakatkakl, a dang. Tia kid a next question, candidate, ng di a kumes er ngii ng diak el appropriate question, di ktil, ng meskal, Oh, okay. Ng diak el ngar er a chelem tiang. Ng uasei, good morning. Can you ask Surangel about the donation of water from Guam? Where is it? We heard that cases of water went to some of the government department or ministry, and it was for people because of water rationing. Sel question er chelechang a te ask el uasei aike el donation el ralm el mlei, e ng bai te orrenges a se el mlo er a Merikan ministries me a bebil er a department instead er a rechad el such as tirke el bedridden, e. El, oi, ngera me ng dirkak el bo er tir e dorrenges e te distribute er a delongelel aika el ministries me a department. Oh. Ng di se kuk diak el ngar er a area er kau, ng di kam. Ng di, ak di se aike el rokui el ngeso er a outside el mei, aike actually ngar er a executive branch, government el Ng diak el bo er a Olbiil, kemam ki mo, o, me a question, ng diak el appropriate question. Ia, ng di kede oumera el uasei a Red Cross, tirke el mle distribute a ralm. Me kede oumera el uasei maybe the most appropriate el, a lsekum ng mei, ng kede mla mesterir a Red Cross me te oungerachel el distribute el aika a ngeso. Aike el ngeso el mla er a Guam el mei a Red Cross a mlo otobed. Otobed. Me a Palau Shipping er chelechang a Senator Tmetuchl a mle take care er a shipping, e a Red Cross a mlo mtengmai, e mle kirir el distribute, ngar er ngii a mlo er a Ngeaur, me a lmuut el bebil er a beluu el Ia, just the other day, ak mle ngar er sel gym er a Mindszenty, e a kumes er a rechad er a Red Cross e te ngmai a ralm el olsiseb, me te ko sei. Te dirrek el osiik er a sel lebo er ngii. Uaisei. Oi. Me ng tia, let's make sure aike el rokui el ngeso el dolai el mei, make sure mo er aike el right el ulebetellel me ng. A kumdasu a cholera a di concern me ng, we should always be concerned. That helps us have a transparent government, a dang. Tia di mo er a kora ngelakel, e candidate promote, ka ko promote a human sanctuary. Tia di ngelakel, mla mo er a supporter er kau el mei. Oi. Okay, well, se ngelakel, ng di ak mla dulii er a before me ng a kirek el mo smodii me a rechad a mo understand er ngii. A kot el uchul e a mle point er a se er a ktelii a tia kid. Ng diak el sebeched el di mesaod er a marine sanctuary me a lechub e di mesaod er a environment, obes er a rechad. Aika kirel kakatkakl. A ungil environment, President a mla dulii, a kudmeklii a ungil economy. Me ng kired el make sure a kede mera el otutii sei kid. Sel lsekum ng ungil environment er kid, e ng sebeched el a rektekankodang a mei er a beluu er a Belau, mo er ngii a betok el ureor, mo er ngii a betok el techall, aika kired el osoim el mo er a rechad er a Belau. Le ak tilii a kmo sei, ng kot el klou a ultutelel a protection er a environment er kid, e sel lorael el mo diak, e ng mo diak oterulled. But at the same time, e a rengeleked, a lsekum ng diak el kldmokl, me a lechub e ng diak el ungil a delengcheklir, ng diak el betok a techall el mo er tir, e te mekerang? Te chemiis el mo er a ikrel a beluu er a Belau, e a Belau me ng dirrek el mo choit. And I'll give you some examples. A uchul e ng kired el meringel oureor el kirel. A beluu er a Belau er chelecha el taem, a kot el ngeltengat el kede mla nguu tia el environment er kid el nguu el oteruul a beluulechad me a rechad a kmal semeriar el olengeseu er kid el kirel. Me te mla olengeseu er kid el President a ouchais el uasei ng kmeed el ngar er a 100 million a bo lomeskid over the next 10 years, se a mla rongesii, e. El kirel a mengkerengel a debed. Dirrek el doltirakl er sel environmental impact fee, another 2 million a bo doltobed er ngii el mo help er a mengkerengel a debed. I see. E a chelecha el taem e kede already doltobed er a 600,000, 700,000 er a budget er kid el mo er a marine law. E a Australia a olengeseu er kid, me kede mo dmak aika el ngeso. And then ngar er ngii aike el grants el mei el dirrek el omesubel tia el ngikel. Kede mesaod er a kmeed el, ngak a omes er ngii el ngar er a kmeed el 15 el million er a bek el rak. El take care er a tekoi er a mengkerengel a ngikel. Which ngak a oumera el uasei ng kot el ungil tekoi. Me chelecha sel kired el mo understand el uasei, since kede mla mengkar aika el ngikel, e kuk bo dolai aike el kired el mei me kede help er a rechad. That's why sel visa a kot el klou a ultutelel. Sei a, me tia el environmental collection fee, aika el udoud el kid a uasei, ng kired el mengereker er a, okiak a semeriar el mei er a beluad el kid tia el meruul aika kid el ureor. Ng di lsekum kede kuk di nguu a mengkerengel a ngikel el mo er sei, e merekong e obes er tia el bitang, e ngera a duubech? Me a betok a ngesonges er kid. And I'll give you an example. Sel 14 million, let's say, kede mo start el olekemed er ngii, a twice er a amount el dolekemed er ngii a tekoi er a education. El budget education a ngar er a 7 million. E almost edei el, eim el isois er a udoud el doltobed er ngii el orrurt er a blil a bulis. So, once again, ng kired el prioritize, ng kired el make sure a kerrekelenged a merael mo help er a rechad er a beluu. Tia the next question. A last, so, PIF. Ak promote er a marine sanctuary, e promote er a human sanctuary, e kumerang el uasei, aika kakatkakl, e kaingeseu er a kudmeklii a ungil beluu, a dang. Right, uaisei. E le ka me, aika kmal betok el te mla di text, tirka kumes e tir a ngar er a dengua bai sorir. Oh, okay. Me sei, can you ask a senator if he can get a list of and the amount of the donor countries that donated to the last PIF meeting. Please get it and report it to the public. Sulang. Ikel countries el mle donate, me a amount er ngii. Me a amount er ngii. Oh, it's just the next talk show er kau. Anyway, kid a mla er a 1 hour. Di, don't worry about it because, you know, I only charge you for 1 hour. E ngak a donate a rest me ng diak mo er ngii. Talk all you want, and then it's important for people mo er a rechad er a beluu el mo. Sel report a rirellii a Minister of State about 2 years ago. Me kede mo ask er a staff me te lmuut el mo provide er a copy, ng klou a ultutelel ker me ng kired el mo me ikel information el mei. Ak di ngar er ngii ikel financial report el oltobed a finance er a bek el quarter. It's also listed in there a ikel udoud el ua el tilobed el mo er a PIF, so mesulang er a kerir a Koler e kede mo, yeah, we'll ask them for a Tekoi er a hospital e, Senator. Ng uase chelecha el taem e sel debo er a hospital, e ng songes a retoktang me a renurse er a hospital, me ke, omko ke mo president, e dirrek el ng songes a kar. Omko ke mo president, e ngerang a sebechem el rullii, me a lechub e ke ngosuir er tia el tekoi er a ukeruul er a Ministry of Health. Sebechem el find a way el rullii el improve er ngii el mo ungil. Uaisei, you know, ng betok a kedmekiil, a ta er a kot el important el ureor a tekoi er a hospital, we're dealing with a klengar er a rechad. E a ngeso el mo er a hospital, sel kuk te ngar er a Olbiil, a ngar er a cheled a omes el uasei, ng ungil a otutel, ungil a orretel, ka mo ochotii el uasei ngera me ke ousbech er tia el udoud. Me ng, a kumdasu a ta er a kot el klou el ngerachel el kired el kuk meruul er ngii, a lsekum kede mechar tia el deruchall, a kirel a minister me a president, me aika el otobed aika el mo er a buai el uasei, aika kid a ki mo ousbech el udoud, le tia kid a ngelsengesel a kar, tia kid, sei kid, to me, ng ngesonges. Me a uchul e ng mo rebetakl a ureor. I see. E le ng sel kuk di ngar er a outside a omes el uasei, ng kora mekngit a priority er a ureor er a chelsel hospital. I see. Maybe te di hire a rechad el diak el qualified. Well, no. Kede omdois er a rechad er a obis, instead er a omdois er a rechad el ngar er a, el take care er a resmecher. I see. Sometimes, a dorurt er a ureor e ng kirel mo kekerei overhead e bai klou a ngar er a mrut er a ureor. Tia the next question. Me ng kede, you know, se kid a, se osengir a rechad el ngar er a outside e kmo, me te end up el betok el chief e mekesai er a Indian. Okay. Tia the next question, so we have to help them el really address the issue. So, sel, di, of course, a Olbiil a ngar er ngii a ngerchelel. Sel committee er a health, ng kirir el sir a ber e dirrek el kirir el oversight, e ask a question. E sel ask a ikel question, e ng kirel a, that's opportunity er a minister el share el uasei, aika kid me aika kid a ngesonges, me a rechad er a beluu a sei, okay, let's help them. I see. And this is the way we wanna help them. Take the next question. Can you obtain a financial report of all Taiwan stimulus grants and what project were funds? A next el omei, me tobed er a public, e ng tia el ongit a mei er kau el uasei, a bo lsebechem el provide aika kid me bo lungil a rengmam el uasei ng tabesul a distribution er aika el stimulus, me aika el rokui el state e ngerang klou. Ata. Ng diak, mesulang e, Udelei, ak mle, actually, January, ng diak, se el uasei ng December, tia el mlo merek er a. Ak milluches el mo er a finance e ulengit er tir el uasei, ka me beskak a ikel list er a stimulus. Ak tilii sel momes aika el report er tir er a finance, kede melai aika el quarterly report, e ka di el change aika el blechebechel a report, me ng ngar er ngii a tuobed me a tmuu, mo diak el bleketakl el mei er a Olbiil el uasei, el chelecha el 2012, e sel 10 million el mla er a Taiwan el mei, ng mlo er a ngerang. Ak mla mo 6 months e Udelei ak dirk mengiil. Ke dirk mengiil. Me ng diak kudengei a sei ng ngerang, a telemall a computer, ng meringel a doltobed aika el report, ng di, maybe a minister a rongesang me ng mo kudmokl e mereched el mei, le a restaff er kemam a di follow up e te uasei ng merekong, ng di, we've asked them. Le ng ngar er ngii aika el financial report el omeskid, ng di ng diak el bleketakl. Me kede mle ask er tir el uasei, bom, iakl, kede mle uasei, ng ngar er a 10 million er a bek el rak. I see. We want to know exactly el uasei, se er a 2013. Okay. Tirke el omulentir, Me aika kid a ikel project er a 2013. You know, a ta er a kired el mo medengelii a sei, aika el reporting a sebeched el mei me kede kora di meruul kora betok el ochur, ng di sel lak el bleketakl e ng dirrek el meringel a bo dodengelii sel kmal remurt el udoud er a chelsel. So that's why ak mle ask er a minister, a sei bai bleketakl a iem, mo bleketakl el mo er a rechad er a beluu me lak el klou a roreng. I see. So, okay, we have to help each other, sei kid. Okay. A di tutau. Hello? Hello. Oi, me a ungil tutau. Oi. Tia ker el, di kede be ng kora mo diak a taem. Soak el oker er a ngike el, e remurt el oseng sebechel ensure el oseng mo ungil tia el health program. A kesus a mla er ngii a instance el brother-in-law mlo er a airport, e bai mlo diak el ngasech er a skoki el mo referral, e bai mle kldmokl a babilngel a escort. E a patient a diak. A patient, telemall a babier a patient? Ng dimlak a ticket er ngii el ruul. Okay. Ng dirrek el ketengam el rongesii me a ngelekek a se tiang el sakl. Ai. Kam, sei a ker el oseng sebechel ensure el oseng mo ungil a program. Okay. Sulang. Ng diak, sulang a call er ngak a, ng diak a rechad el perfect. We make mistakes. Ng di ta er a kired el mo medengelii a se, when we're dealing with people's lives, ng kired el double check, e triple check, e osiik a rolel a se, ng diak a mo ngelsongos. Ak dirrek el call er a melekoi, ng di dirrek el ngar er ngii a kudengelii el incident er a just few months ago, dirrek el patient a mirael el mo er a ukeruul, e a lebo er a airport, ng dirrek el ua el cheleuid a babilngel. Me ng diak kudengei a sei, a kirel, ng songes a staffing er sel obis, ngera sel derellii me ng mo ungil tia el flow er a system. Ng diak, kid a ng kora klebelung el answer, ng di soak a dulii me bo. We need another Duterte in Palau. You know, you're corrupted, I kill you. Ng kora mekngit a dorrenges er ngii el tekoi. Ng di mla mo er sel point el ngak a omko ak Minister er a Health, ak fire er ngike el chad el mle kirel el meruul. Ngera me kede dirk fix er ngii bo er a skuul e omot, fire. You are fired. A kumdasu e kid a chad er a Belau a se, ng diak, ngike a obekuk me ng diak el fire er ngak, me ngke, ak di mo mengedecheduch er a president, ngke el remurt me ng diak. Ngike kid a ngar er a bdelud. I see. Ng di omuchel el mo er a ikel successful business, a uchul me ng soak a Trump, ng ua se ke mla fail, you fired. Oh. Sei kid e kid a mo take everything serious, aika el ngerecheled e candidate. Le ng kede mla mo mesaik el babysit a saik me a kora di chad el kuk diak el blak a rengul el oureor. Ngak a di, tirka el chedak, te di tedei e meruul a urerir a 15 a derengel a chad. I see. Oh. Efficient. Efficient. Yeah. E ak mo off island, te orrurt er tia el radio me a TV. Di terung. Yeah. Oh. And if I can do it, why government a tena a chedal orrurt er a chimo el radio station, e ngak a ousbech er a di terung. I see. Aike kid a question. Good management, good training. E ak mo er tir el uase, you lied to me, you fired. You steal from me, you're fired. So they make sure they don't do that to me. And that's a clean cut management el kired el remurt er ngii, ng di. Ng di. Oh. A tekoi el dousbech er ngii el tekoi er a Merikel a se ng kired el accountable. Exactly. Oh, e ng ngar er ngii a, Comment, comment. Ng di, kmal ungil a ngar er kau. And you know, kid a, of course, ngak a kumerang er ngii el tekoi. A ngerechelel ngike el manager el mo tirtirii a tekoi. Exactly. Ngak a betok el taem el sel kuk te ngar er a private. E a chad a me complain a se ngike milkerang, ngike milkerang, ngike milkerang. Ngerechelem as a manager, el di se kid el taem e ke mo tirtirii, e sikii, e fix er sel problem. Ng uaisei. Ng diak mongiil. Ke fire ngike el oba authority. Le chelechang ngar er ngii a sang, a chad a ngike el oba sel authority er chelechang, ng diak ngike el oba authority, responsibility. A responsibility ke delegate er a chad el mo oba sel authority under you to do. Me a lsekum ngike el oba authority a fail, fire ngike el responsible. Oh, se kid a teletelel a management, di diak kudengei, ka me dengei. Ng di, I guess, ng kmeed el ua, you know, ak milsaod er ngii er a before. Ng responsibility er a employer. Uaisei? Uaisei. El make sure e make a contribution er a SS. Exactly. So, me lak de nganget er a penalty el mer eou. Let's make sure kede rullii a ngerecheled el pay er sel kirel el ngerecheled, el kede employer. Same thing. Me lak de nganget er a penalty. A lsekum a chad a diak sel kudmeklii a ureor, a tekoi el dousbech er ngii a se ng incompetent or whatever, ask him to do something else. All right. No, fire, incompetent, fire. Well, politician, se polite. Okay, we tutau. Ng di, a kusbech er a example er a skuul me er a a STA, uaisei? A skuul a, me kede ta el kim ngar er a board, e one of the issues, kid a kot el, tia Kristiano, tia el skuul a Kristiano, me tirka el principal a Kristiano, uaisei? Me ng ngar er ngii sel uasei kede kmal kired el, kede Kristiano, me kede kora mo medemdem. Ng di, at the end of the day, aki uasei, no. Sel kot el klou a ultutelel a provide er a ungil skuul el mo er a ngalek. Me a lsekum kau el principal a diak el sebechem el rullii a ureor, what do we do? Please, e morael mo osiik a ta er a ureor. Ngar er ngii sel story el ngar er a mo uasei. In a span of 3 years, e mle three times e kim change a principal. Why? Because aki olsiu el uasei, mekera de find er a right el principal, le a lsekum ng metemall a skuul, e te mo chebuul a rengalek, and that's what's Ia, Roman Petu sel ke, tia bla klsil. A leko chimo el ka principal er a skuul a se, Mister Ngiratmetuchl, tia el skuul er a Irrai, tiang, kede ng ungil dokera er ngii tia, me ng kmal di ne kede ba, se, kede di mad. Kede kora el principal oker er a, kede di mad. But anyways, yeah. Kame, caller, kede ngar er a line? Oh, yes. Oh, ka bong, ka bong, kere, ko meng aki mano, te. Kmal nung total mo kemiu el teru el rubak e. Oi. E ak mlo er a, ak dirk mlo bo el mei er a Belau er a 5 years. Ka bo, kam ngua di ngua el okedii er a ngerang bo el klou e. Ak mle bo el mei er a Belau er a 5 years ago. Oi. E mo er a hospital e dirk ak harau aika el insurance. Oi. E mtak mo er a mesang me a referral. Oi. E ak kmal smecher me ak bo er a referral e te ko er ngak el send er ngak a harau insurance. Oi. Me a lsekum ke mo ngeltengat e obong e ng ngera kuk mo sebechem el help er kemam me a redirkak kim harau insurance e. E a slogan er kau a kot er a chad. Bo ke mla mesulang e tir el rubak. Oi. Ngke smecher e diak el sebechel el mo er a referral, te mo er a referral, ng di diak el mo er a, ng dirk blals er a hospital er ngii er uchei. Ngera sebechem el rullii el, no, el mo. Well, I guess ng diak sal understand er a caller. Ngii a dirkak el reach er sel 60 years old age. Oh. Ngii el part er a sel insurance program. Oi. A lsekum ke mla ngalek er a 60 me a rekim, e you're covered. Oh, I see. Ng di lsekum ke ngar er sei, ungil sei kid e kede expect er kau el oureor me ke contribute er a, Oh, I see. el mo er a insurance, or a bechim e ng techa oureor me ke part er sel el plan me ng kired el mo omes er a sei ng ngera uchul e ng tirke, kuk tirke el siseb. Oh, I see. E me ng maybe ng diak a urerel. Let's see. Me ng diak el kirel ngar er ngii a elolem el telael el chad er a ngodech el beluu el oureor er a beluu er a Belau. E ngar er ngii a buik er a Belau el diak a urerel. Ak mla er a Ngebodel e a buik er a Ngebodel a kmo uasei, kau a mesa kau me ngar tiang, ng di diak a ureram. E te mesaik. Bo lsebak. Ng di, ng di, ng kired. Betok er tir a olek el kmal dirrek el mesaik. Ng di ng kired el help er tir. Ng kired el mesterir a dongu er tir, ng kired el train er tir. Me te mo sebechir el me aika el ureor. I agree with you. I agree with you. Okay, ka me dengua. WFM nge tutau. Me te mo qualify er a insurance. That's. Oh, I see. Kau me a candidate el msa a sel mei me a ua a chad e kede change er ngii. Me ng el chad e me a change er ngii. El chad e kora kmo kot. Ka me de, brother, ka mo de ngua. Ka me mngau ungil dengua, me please mngau ungil dengua e ko, ka ngar me a Roy, mngau ungil dengua e ke me de, me diak sa mo understand a kerim. Tia kid a chimo er a ker el mla mei, like, I heard what he was saying. Ng kora mle concern a caller, le kede uasei, ng di mo tibel a chad e kede otebedii er a ureor. Di soak el mo smodii er a caller a uasei, sel kuk management style er ngak, sel kuk mera er ngii el tekoi a uasei, a kot el uchul e kede mo tirterir a ureor. A lsekum a ngar er ngii a ureor el ua el miltemall, e kede mo mesa se ngera sel ngelsengesel. Ngka el chad a mlo diak lerellii a urerel e ng mle ngesonges a dongu er ngii. Ngka el chad a mlo diak lerellii a urerel e ng mle ngesonges a training er ngii. Ngera sel ngelsengesel ngka el chad, e mo er sel probable ngosuir. Ng di ua a patrol. A rechad er a blil a bulis a sei, te di kau mondai er kemam. Ng di kau bo ng di tumlimam el patrol e mekerang. Oh, okay. Let's besterir a enough el mlai, me lsel remuul a urerel e lak di domondai er tir. Oh, lak ko fire er tir. Ng di a debo er a supplement er a ng diak a request er a mo er a blil a bulis. Ng ngar er ngii a ngodech el blil a bulis el mei. I don't know. Ng di, that's what I call about, se, ng kired el prioritize. I see. Make sure ng kldmokl a dongu er tir, me lsel remuul a urerir. And maybe there's other circumstances. Me kede mo er a ikel kuk bab el sebeched, as a management, you know, it all starts at the top. I see. Ngike el chad el oureor el mluut er a bek el sils, a ngar er ngii a merreder er ngii, ngar er ngii a merreder er ngii. Ng kired el make sure el uasei, tiang ulemuchel er ker el ngelsongos. Tia kid a chimo er a kmal klou a ultutelel ke. Ng uase candidate, ngera solution er kau el kirir tirka el chad er a Bangladesh el di merael aika el street er Oreor el aimlessly. Chelechang e ng ngar er ngii a report el kngiluu, ng ngar er ngii a chad er Belau el bla el indict er ngii er a dirrek el illegally e te melai er a rechad el me melai a visa er tir. E ngka kid el osisiu el chad a mla alii 100 el chad er a Bangladesh, e 7,000 ngka kid el osisiu el chad el charge er tir, e ngka el osisiu el chad ngka er chelechang a mla mo tia mo ongedei, ongeua er a osisiu el delengerenger. E diak bo el kelebus. E chelechang ngka kid el melemolem el oker el chad er a Bangladesh. Question a sei, kau a bo president, e ng sebechem el, alii tia diak a diplomatic relations er kid me a rechad er a Bangladesh. E oi, me ngak er se er a ngar er ngii a klisiich el kubang a ki mle stop er ngii, a Vice President Tony Bells a open er tir me tirka freely to come into Palau. Ngera uldesuem el kirel sei? Se di ngar er a klisiich er a executive branch el decide el uasei, te mei, te diak. Kid a modengelii el mla er ngii sel llach er a labor el bla de try el meruul er ngii el uasei me de telkib el improve er ngii. Example, a lsekum a chad a nguu a chad el mei, ng kirel ngar er ngii a return ticket er ngii, ngar er ngii a udoud el oldurokl er ngii a chad el mo er mei el problem. I see, I see. Part er a uchul e kede meruul er a tekoi er a visa, a dirrek el mo help er kid er aika kid el ureor. Le ng tirka te mei el tourist, kid a relechang a, we're talking about a problem. El kid a dosaod er ngii, e di merael el mo worse. That's why se er a mo er a show er kid e kede milsaod el uasei, we need to have a Ministry of Labor. Ng kirel a Ministry of Labor el identify aika kid el uasei, tirka a mla mei, e otit aika kid el ureor, e meruul aikang, ngera ikel policy el kired el oldubech, ngera ikel ureor el kired el oldubech, el mo help er kid el solve er tia el problem. Ta er a bla ksodii a sei, a beluu er a Singapore a ngar er ngii a solution er tir el mo er sei. Te uasei, somiu el merael er tirka el chad el mei, kau el kombalii, bek el buil e ke harau er a 200 el kluk, el kirel ngilai kid el chad. Kid a se derullii aika el uasei, a chad er a Bangladesh, kuk el tokubets el harau er ngii. I see. A dang, sebechel. Le ngerang, te mei el tourist, sel visa bill, a ngar er ngii a, aika el chelsel el uasei, berrellii a, aika er tir el mo klou, me sel lekered el ngar er ngii a, ngar er ngii a dil me a ambassador er a Taiwan. Ng uasei, kemam, a 150 me a derengel el beluu a ki bo er ngii, e diak kim harau a visa. Ng di, ng bai ngar er ngii a 150 me a derengel el beluu, el mei er a belumam, el harau a visa. E kakerous a rate er ngii el rokui. Ng diak el ngii el rokui a kakerous, ng di most er ngii a kakerous. Why? Ng uasei aki kuk decide el uasei se kid el beluu a headache er kemam. Me kom nguu el mo er bab. Uaisei. El address aika kid el problem. That's lead to this next question. When is visa going to work? Alii tia question el uasei, when is visa going to work? It's supposed to be October 1st. Er chelecha el rak. Ng di ka tia el bill ng kora mla. No, tia repeal, tia ng uloitii. Oh. My question is, when is it going to work? Ng kirel a minister, se er a dekot el pass er tia el llach, er a October er a last year. Mla er ngii a task force el mle created. Sei kid el taem, e te mle ask el uasei ngera intent, me ak mle explain el mo er a minister me a task force el uasei, a intent el uasei, mekerang e doruul er ngii el kot el beot, omeliul me a otutel me ng simple er a okiak. Me derellii el mo online, me ke di mo el di otungii a credit card er kau, ke PayPal, ke ngera el pay er ngii, me sel omkered e ng kldmokl a babilngem. Mla er ngii a rechad el mle offer sel taem el uasei, by July 1st, e tia mla mo online, kau mla mo sebechem el pay. E le ng mla ngalek er a July 1st e, ng diak kisa website e diak el kldmokl. I don't know why. Le kede milengit el mo mei el oltobed er a RFP. Te 40 el chad er a Siabal a mle petition, te lilechesii aika el petition er tir, ng mo er a sisiil el mo obis er a president, me a dirrek el kuk a Senate. Di tia mle berrotel el kmeed el mo tela el klebesei e merekong e tuobed, me se er a letuobed e kemam a ngar er a media a osebekii me ng mlo klou a. Me ng a kumdasu e sei kid el mlo er a House of Delegates e te ulemes er ngii sel impact le tirka ng diak el threatening us, ng di te mlo uasei we're forced to get out if this is gonna be implemented er a 1st er a October, e more likely we gonna be out of business. So, me ng tirke kid el okoua el chad er a Siabal a rirellii sei kid, me a chad er a House a ulemes er ngii e merekong e took that initiative e merekong e. E merekong e repeal er ngii. Okay. E le kid a mesaod er a tekoi, el already ng mla mo ngelakl er a 6 months er a bo lodengelii tia el beluu. E a retourist a diak el di bekiis er chelecha el sils el bo er a trip. Me ng ak a bai mo concern el uasei, tirka a kora bla el charge er a okiak er tir, le te medengei el uasei tia merael mei. E le kid a delay er ngii, me a lechub e kede repeal er ngii, me tir a pocket a udoud el mo help er a ua kmo ua ta. That's, ngak a oksiik el, I mean, there's many ways to look at this issue. A ku example er a Koror State, because Koror State a mle same a issue er ngii. Er sel fee el mlo er a chelebacheb me a Jellyfish Lake, e mle 35 e kiu el mo 100. I see. Me ng mlo er ngii a klou el ngii, kid a mla er a Olbiil, sel taem, stop er tiang, tiang a tomellii a retourist. So what happened? 28 million a ngar er a bank. Surplus a Koror State. Ng diak el ungil tekoi. You know what? Tia klou a surplus er a government. I mean, a national government. A IMF a kmo er kid el uasei, kemiu a di ultuil er a tekoi er a tourist. Sel lorael el oldengelengel a retourist. Me kemiu a oldengelengel. Me kemiu a oldengelengel. Ng kirel ngar er ngii at least ng 25 million el reserve er kemiu. I see. 25 million. Are we prepared for that? No. Me ng tia kid a kired el mo understand er ngii. A retourist a ultuil er a global economy. Aika el cheral a visa, aika peanuts. Ng kmal kekerei el part, me a portion er tia el cherrengelel a expense er tir el mei er a beluu er a Belau. A chad er a Europe er a Belau a spend er a 6,000. A chad er a Siabal er a Belau a spend er a more than 2,000. A cheral a ticket me a cheral a rokui. Me sel $50 el visa, se kmal diak el make er a decision, change er a decision er ngii el mei er a beluu er a Belau. Tia kid a bai sel make er a decision er ngii. A Japanese yen, kuk ke follow er ngii tia up and down. Sel doseng Japanese yen, sel chimo el kluk a mo rukum er ngii el mo udoud er a Siabal e ng telang. Me a sel a ngar er a mong, e sel mo bai chimo el kluk el udoud er a Merikel, e mo rukum er ngii el mo udoud er a Siabal. E ng $1 a di meskau a 90 yen. Uaisei? Se few years ago, mlo merek a tsunami, e ngii a mlo. E ng mo er ngii ngka el beches el Prime Minister er a Siabal, mo er sel uasei, ng kired el mengitechut er a yen. Me tia el mlo merek el rak e sel value er a yen, a chimo el kluk a mlo dollar 20 cents. A chimo el kluk a mera er a 120 yen. Se ngera belkul? Tia el udoud er a Siabal, ke ousbech er a 120 yen el omechar a chimo el kluk. Or, e a ududir a ngilang er a 3 el basent. Uaisei? A ududir a rechad er a Siabal a ngilang a value er ngii er a 3 el basent. Ngera happen sel ka di mnguu er a lsekum a cost el mei er a beluu er a Belau a 2,000. E a lsekum a value er a ududir a ngilang a 3 el basent. E ngilai, ng ua el bla bo el tia el cheral a mei er a beluu er a Belau, just because er sel cheral a yen, a mla manget er a 600 el kluk. Se a $50 a diak el affect er sel 600. Chelechang e kede omes er a news, e ng kuk mla bult. A yen a kuk mla mo 103 to $1. Me a rechad er a Siabal a se keizai er kemam a mo mitut. Ng di, sel denguu er a tourist, e ke omes er a newspaper, a ng mo fly, charter flight el mei er a Belau. Why? Ng kuk mla mo team sisei a ududir a rechad er a Siabal, ng kuk mla mo sisei el mei er a Belau. Me lak doba aika el visa el meruul excuse. That's the way I look at it. Kede mo er a ochur. $650. Aika kmal kakerous. Me chelechang ng mla swing er another $400. That's the way I look at it. Chelechang ng mla, a value er a yen a mla increase by 20%. A 20% er a 2,000, a 400. Okay. So, kom mengilt el mo president el sebechem el remuul aika el obis er a government el mo offer a treatment el mo er a rechad el oureor, tokuni aika el meklou a ultutelel el obis er a Belau. Understand the same question. Yeah, customer service is always important. E tia, you know, whether aki blo lomeklatk er ngii sel dengasech. Ng diak el mera el se ng chad er a Bangladesh, ng chad er a Sina, ng chad er a Belau, they're customers. Customers. Ng diak el mera el se ng chad el mei omes er kau, ngar er a bab el chad, ngar er a eou el chad, ng diak a ududel, ngar er a ududel, tirka customers el rokui. Kid a kired el mo understand el uase, a lsekum kede ngar er a government, e kid ng ta employer er kid. President? No. Ta chad er a beluu. Ta chad er a beluu. A uchul e kede ngar er a ikel deruchelled, a chad er a beluu. Kid a responsible el mo er tirke el chad er a beluu. Aki blo lomeklatk er a employers el uase, ka uchul e ngar er ngii a urerem, a diak el surangel. Ng tirke el chad el me tmuu er a mdatuang er a bek el sils. Okay. Sei kid el, and we need to understand that. E medengei el uase, a lsekum ng Ng di ngar er ngii a mo ngelsengesel a urered me ng metemall a ngike kid el chad er a beluu, metemall a siobai, metemall a chad er a ngeklel. Aike end up el mo cost er a kabelment er kid el mo ngesonges a udoud er ngii, mo diak el sebechel el mo er bab a ududem. Aike, they all work together. A lsekum ak waste a llechul er a kabelment, me a lechub ak mera e dengki me ng di on e kirel off. Aike, they all go into the same pot, in the end, who loses? Te rechad er a beluu, me a, yeah. Okay, Alii Ngetutau. Oi, me a Ngetutau, kom rongesakl. Oi. Ng diak a kuk di oker a ker el mo er a candidate er a tia el Babeldaob el, ng diak el sebechel el kuk mo president. Ng ngar er ngii a uldesuel, me se ng sebechel el rullii a one super mall. E me aike kid el rael, me aike el excess el rael el mo er aike kid el public land, me a rechad er a beluu me sebechir el mo er ngii, e kuk di le locha er aike el rua EQPB, e lak el kuk losaod er tia el rael, e plus e ng kora time for change, me ng kora omes er ngii, me ng sulang. Oi, ng diak e koler me a ungil, ng di in the right mind a nguu a super mall el nguu el mo er a delul a Matakui. Ng kired el me bai mo ker el sei, me ng ua smecher tia el beluu, me bo lsiseb a betok el chad el ng diak, sel di invest a ududed e kede omes er a population, uaisei. Me ng diak a sebechel a super mall el mo er a Babeldaob. Ng di kede ngar er a kekerei el mera el mo klou, ka me msebeklii ngika el koler. Ng diak, ng ngar er ngii a recall er sel tekoi el uase, "Build and they will come." Well, a siobai a diak el sal uaisei. Diak el uaisei. Ng kirel ngar er ngii a reokiak, e kede build. E kede build. Me ng kmal ungil a uldesuel a koler el uase ng mla mo kired el shift er a bedul a Babeldaob. Kid a se time for change. Yeah. Ngak a omes er ngii el uase, kede mla nguu a capital mong, mla mo kired el omes el se, tia el hospital el ngar er a end er a rael, ngak a omes el se, mla mo kired el omes el se, tia el mla mo kired el ngar er a Babeldaob. Mla mo kired el, ngar er aike el skuul se el mo er a Babeldaob. Aike a ureor me aika kid el delengchokl el oltirakl e merael el mong. Kede centralize er a hospital el base er a population. Diak a sebechel a 10,000 ngar er a Oreor e ke mnguu el mo er a Ngerchelong e kede mo remurt. Me a diak a sebechem el nguu el mo er. Uaisei. Kede omes er a se el a lsekum a kot el populated Oreor, Irrai. Somewhere in between. Uaisei. Ng kirel mo ungil a omesuub er tir. Serve er a majority er a population. Ka me dung a next. Alii, ungil tutau. Oi, ungil tutau, ng lmuut el ngak. E kau ngera me ke di mei el di mei? Ole. It's okay. Kabong. Tia kid a ker el, ng dirrek el ulerrenges er kemiu, kom mlo touch er a tekoi er a tourist, e kmo me ng metemall, sei kid a di chimo el sisebellel a udoud. Oi. E kmo me ng metemall. E ng oker el uasei, ng ngar er ngii a kmo mo president e ng oldubech a sel ta er a uldasu el bo llach me a lechub e ng uldasu el kirel a corporate registry. E osisiu el taem e ng ouchais el kmo uasei, sel shipping registry, tela el udoud a soiseb er kid a bek el. Okay, se ng soiseb er a 5 minutes. Sulang. El a shipping registry, se er a 80EK. Kede mle pass er ngii, kede mle pass er ngii, el a, se kid el, kede mle three me a udoud er a Marshall, ng di mlo tekoi, me te kid el mla start el increase a revenue generate. Di, it takes time. Tela, soiseb er ngii er a bek el rak. Ula, last el ouchais e ng te mla mo ngar er a 300,000. 300,000? Oh. Ng di, se one er a ikel kired el review. A part er a bek el sils el domes e ng, we have to negotiate and make sure aikel kerrekerngel er a Belau er aike kid el ureor a ungil. Ng di part er a requirement er aikel shipping registry a se, we have to have a corporate registry. Le aikel diall a ng kirel sel kombalii el owner, sel diall el dirrek el ngar tia el beluu. Ng uaisei. E a part er a dirrek el kirel meruul, ng kirel ungil a internet er kid me aika. That's what I was gonna say. They all have to work together. Ng diak sebeched el mesaod er a tia kid el corporate registry without er a fiber optic. Yeah. Le ikel data er chelechang, me sel bo el tia el fiber optic se ta er a mo generate a kmal klou el udoud. Help er kid el diversify er a economy er kid. Exactly. Kid a ngeltengat el distance er kid from Asia a di eim el sikang. Me ng kmal beot er a rechad a obis er Belau, aika el title er a corporation er tir, e merekong. Me kid a te pay less tax el mer kid. Exactly. Oi. Me ng sorir el ua ia Toyota me a rua Nissan a ngmak a kombalii er tir el mer tiang, me tia el, e merekong e pay less tax. Oi, e sola diak el comply with the laws er a chelsel a kuk Russia me a Merikel. Alii, ungil tutau. Alii. Oi. Ungil tutau e. Tia el, aki di kora kmal concern el kirel tia el sewer. Aika kid a, aika el debel a blimam, a dorael el mo er a hospital. E ng di becheleleu tia el daob, me a rechad a dikea el sebechir el mengedecheduch e di mengetelakl a bul kemam el ker er tia el daob. Oi. A mera el di mengetelakl a bul a blimam. Oi. E tia el sewer el mla metemall er tia el bita er a OICC ngerang ngklel. Oi. Aikang, kekedei a loureor a president a rechad el di tela el rak a di diak el meruul aikang me a senators me a. Ng uaisei. O, e me kede mera el mo skarel me a bai kirel change me ng ngilai el senator. Oi. Bai lebong e bo lsebechel el mo kuk mokl aika el rokui, bo lsebechel el mo ungil a beluad e. Oi. Kmal chebuul. Ke kmal kid el chad er a Belau a kmal chebuul. Oi. Kmal mo mekngit a health er kid er aika kid el diak el sebechir el mengedecheduch a rechad el diak el sebeched el mengedecheduch, diak el sebeched el mekerang tia el bul a sewer me tia el daob el debed el kmal mla mo kikiongel. Uaisei. Me ke mla se time for change, e? E? Ke di uase time for change? O, time for change. O, okay. Me ng mla mo meketeket el di ngar er aika el kingall, me ng kuk mla mo time el change. Okay, kom sulang. O, me ng mla mo soak a grassroots. Oi. E di a ngerang, be e kuk change el mo er ngii el senator. Okay, sulang. Okay, hale, te di sorir tia el, ngkang a senator el meruul a llach, ng diak el implement, e? Chelechang se er a llach me a udoud el tobed el mo er a obis er a president, bai kiriu el ko el obis er a president, e a PUC a ngar er a under a ta er a ikakid el authority el ngar er a eungel, me ng sebechiu el bai call er seikid er chelechang le ngkang a bo el president, ng sebechiu el ask er ngii tia el question. Ng di chelechang inappropriate le ngkang a kuk kmal di chad er a oltobed a udoud e meruul a llach e merekong. A dang, e? Ng di, udeleng se ungil ker. Le ng ua luleklatk er kid a se sel debo, e ng kired el make sure e ng kede kora omes el kirel a klukuk. A kumes er kid e ng klou a temed er kede choitii a klalo el metemall e remurt el mo meruul er ngii. Uaisei? Kid a kired el anticipate er a se, a lsekum ng ngesonges a udoud er aikang, te osiik a rolel e de help er tir, me lak, el ngar er ngii a maintenance fund er tir, me lak dongir er ngii el metemall e bo dorurt el mengituk er ngii. Uaisei. Ak di meskemiu a example. Di ua sel de ki mo rurt er a stoa. Ng diak el sebechel di ua a ice box er kemam. Ng kirel betok a ice box me ng, a lsekum ng temall a chimo ng ngar er ngii a backup. Me tia me ng uaisei. A da. Ng di ua generator. Ng ka kirel make sure ng merael a radio er kau a ngar er ngii a dengki me a lak. Ile, er okiak a depend er kau. Aike el rokui el mesil ngar sei. A transmitter, ng 100% backup. I see. Computers el lorurt er tia el radio me a TV, 100% backup. Me sel ledown me kemam a switch er a chimo me ng on the air, kemam a mengetmokl er tia. Me a lechub a ki rotate el 3 months el mo merek, e kuk 3 months, 3 months. Me ng diak a wear and tear er chelechang a mo tabesul me. Ng di government, sel metemall sel bomb, e ke di mo kumkum chimo el beluu. Me a lechub e di mo diak a ralm er tia el beluu. Ng kirel ngar er ngii a standby el parts me a bomb el ready me sel likang, mo rullii. Oi, me chelechang e ka uchul ng te betok el chad a se time for change. Ke mengedecheduch el uaisei. Le Surangel a dirkak a se aki close er chelechang el telemall a ice box. Dirkak a ta el kisa sei. Me tia kid el mentality a omengull el mo er a government, alii a rokui el remurt el 24 hours el olengeseu er a buai, a kirel ngar er ngii a backup er ngii. E physical inspection, make sure el sebechir el uase, o, oi, ngar er ngii, o bo ng diak. Ng kirel ngar er ngii a chad el inspect aikei. El make sure ngar er ngii. Di mera el kirel, agree with you er a 100% backup. Okay? Tia kid a lmuut el chimo er a ker. E solang a dengua er kid a 488-4848, me a lechub e kom text el mei er a 775-4848, e solang a okedei el bung, kede bo mesimer, kede mera hit er a 2 hours. Me a lemereched a taem, e betok a question er kau, ng di, ng diak mo er kau, me a le di sel 1 hour, e ko er kau, ng di hal. Okay, ka me mngut kid a se, good morning, sir. National security candidate, ngera view er kau, ngera osengem er tia el national security er a Belau? Ng diak a question el uase a border protection er kid er a internal me a outside a kirel mesisiich. Me ng ak di dilu er a uchei. kede mo ousbech er a 14 million el mengkar er tia el EEZ er kid. And that's good. Kede mengkar a EEZ er kid el kuk kirel a tekoi er a omenged, but that will also help er a kuk, maybe, aika el mekngit el klalo el mesa oiseb. Ng di ng kirel same a effort el olengeseu er a customs, dirrek el same a effort el olengeseu er a blil a bulis, me a immigration. Ng kired el smiik a udoud el help aika el agencies me ng, le sel lsekum ng ngar er ngii a metemall er a beluu e, you know, mekngit el dolekoi, ng di tirka el chad er a Bangladesh, they're having, ISIS a ngar er a beluu er a Bangladesh. Uaisei? Dirrek el mla er ngii a bombing er sei. Tirka el chad el, ak merael er a bkul a, kumekall er a tutau el mei, Ramadan, me te kmal blechob er a bkul a rael el kmal betok el chad. Aike, that's a security risk el kired el omes er ngii. E le ng a issue er a Turkey, ng 2.7 million a rechad el ilis er a Syria el tmuu er a Turkey. Di problem er a Turkey a diak lodengei, ngkang kmal ngar er a allegiance er ngii el chad. Uaisei, uaisei. Me a uchul ng di obubu a dub er a belngel a Syria me chelecha mla mo er a airport. And, you know, I was there one day before a lobo a dub er a airport. Me kede, you know, ak ousbech a sulang a Dios el kuk dimlak ngar sei, ak ulemes er tia kid el area. I mean, you know, e ak uasei, ng kora di obubu a dub er tia el beluu, tia el airport el uaisei se kede el kuk mo ta er a target. Uaisei. And then it happened. So, ng kired el klekar, e kired el kldmokl, ng kirel ngar er ngii a right el dongu er kid, kid a ngeltengat el meringel a dolsiseb a dub, e diak el allowed a boes, me ng di ng kirel ungil a border protection. A X-ray machine er kid a kirel oureor er a airport, a rokui el tekoi a mo tmuu er a X-ray, me kede mesa sei, kelel, ngar er ngii a dub e ng boes el mesa oiseb el diak el kirel mesa oiseb. Uaisei. Alii, ungil tutau. Oi, me a ungil tutau, Senator, kom a ngilai el honorable Senator. Ak kora diak el kirel a tia el PUC el ua kmal tirka el employee a kora di mesaod er tir, me ng di kid a ungil benefit er tir e. Soak a kora di mla mo betok er tir a di mla merael el mo oureor er a ngodech el ureor. Me ngera soam, me ngera kerim? El kirel tekoi a di mesaod tia el insurance er tir el ko ng di mla ngar er ngii er a kot e, kmal mle ungil take care a rokui el tekoi er a ua ukeruul me a ngerang e te mla mo kodir e lak di ngar er ngii kid el chimo el insurance er a government. Tekoi er a di oker el kirel sei kid. So me a bo el teblo insurance er kemiu? Ng di tekoi er a di oker, me se ng kmal kora mle ungil sel debo a ukeruul e ng kmal di cover a rokui el tekoi. O, ng diak tekingel aike kid el udoud el mei el meruul er tia el baeb er a tia el uchul mla sewer a mla tmuu er aikang. Me tekingel aike el udoud, ngera ungil, kede rullii a sewer el mo ungil, a lechub e kede remuul a insurance er kemiu el mo ungil? Ng diak, ng kuk kmal ungil a lungil merael el rokui. O, sel bo er ngii a udoud e ng mo merael el teblo. A da. Okay. Okay, ungil a question er kau. Ng diak, kmal ungil a kerir a caller. Ng di ng di sei kid a dirrek el sometimes e mo question er a rechad er a beluu. I see. Kmal ungil a mlimiu, e sei kid el taem e ng double a insurance. Insurance. E a rechad el oureor er a government a di ua insurance er ngii. Me a rechad el mo mesin a rechad el oureor er a private me ng di ua insurance er ngii. Me ng sei kid a mo question. Ngera priority. Priority. Oi. Me ng sel kldmokl a bomb, sel kldmokl a ralm, I mean, e ngii a ulungil a service, e a kumdasu e ng ngar er ngii a extra el udoud el mo kudmokl aike. Ng di a PUC er a chelecha el taem a dodengei a sei, te olengit er a 5 million. Ng kora mekngit a doltobed er a 5 million el mong el ududir a rechad er a beluu er a Belau el rokui el mo mechar a double insurance. Ak ko di omes er a, sei a mondai er a rechad er a beluu. Kede oltobed a 5 million el mong e kede mo mechar a beches el mlai. Aikei ng priority. That's a double insurance. A double insurance. So, sei kid, prioritize. Prioritize, okay. Yeah, alii, ungil tutau. E kired el set er a direction. Alii, ungil tutau. Ungil tutau. Me a ungil tutau el eko er kemiu el teru el rubak. Oi. E ngak tia el olengeng er kemiu. O, o, o. Me ng kmal kora mo ungil a renguk. Oi. E le ak kora di meketeketang, ngak a meketeketang el grassroots. E ng di kmla kora mo omdasu el uasei ng diak a sebeched el di uaisei, le sel kurrenges a kmal betok el mondai er a chelsel a beluu. Oi. E ak mo melatk el mo mla mo kired el mo kuk mo ngodech. Oi. Le kemam a re grassroots. Oi. Ak kmal meketeketang a kim grass er a roots. Diak el tia el grass el chuodel, sel ta er a grass. Oi, oi. Me ng ak kmal di olengit er ngii el uasei ng mo, ng diak de kora melatk el kmo ke mong, ke mla mong. Oi. Me ak kmal mesulang. Okay, me ikang. Time for change, e? Okay. Sulang, caller. Sulang. Okay. Sel domes er chelechang, a rechad er a beluu er chelechang a kmal tia kid el ikal sewer. Se kmal serious er chelechang e candidate me ng sel obong e prioritize a tekoi er a sewer me a tekoi er a ralm me a tekoi er a dengki. E sola e kid a kumdasu a lemekedmokl a beluad a duoseb. Alii, ungil tutau? Oi, me a ungil tutau el eko er kemiu el rubak. Oi. Tia kerik el mo er a candidate. Kabong. Ng mo er tia el ikal SS me a pension plan. Ka mo di nguu el okedir a ngar er a bom klou. Mo er tia el ikal SS me a pension plan. Oi. E kemam a kuk ngalek er a redelmam, me a redelmam a kuk mla diak ki mo oureor e merekong, e obengterir a redelmam e te ngilai aika el beneficiary er tir. Oi. El locha er a ngklam. E te mo smecher e merekong, ng dikea se, ng mad el dikea sebecham el melai. Oi. Se ng mekerang e aika ududir el lluul ngar er ker. Oi. Me ng a dirrek el diak lungil a di lokodir SS me a pension plan, le ng kuk mle decision er tir el ngilai a locha er a ngklir, a tir el mo beneficiary er tir. Oi. A lsekum te mo smecher er a ta er a klebesei. Te ng kuk di soak a ngilai el candidate a longer er ngii. Oi. Me a lsekum ng sebechel el ka kid el mo er a remurt, e me a ldirk ngar er a obis er a Senate, e sebechel el oudik el kirel e ki dirrek el kmal betok el ngar er a Belau, dirrek el kmal mo obul sei kid el. Oi, okay. Sulang. Okay, ke mlo medengei el lolekoi. Ng melekoi el kirel a sei, ng diak, ng dimlak el pay a SS le ng uleba demal me a delal el smecher, me ng dimlak el pay a SS, ng di aika el SS er tirka el demal me a delal el olab el mesiou er tirka el ngalek e soal a continue. Dirkak kisa, tia, le chad sel mad me tia el benefit er ngii me ng mad el obengkel, di, ng ka soal a continue. Well, and then I think a call er a kora maybe a refer mo er sel, el uase sel lsekum a kemad. Oi. E se apply el mo er tirke el less than 18 a rekrir. Adopted properly, legally adopted. E tir, se kid a tir a continue el melai er a udoud el mo er sel bla bo el di tir. Aika a social program el help er a rechad. Sel bo lemechitechut, sel metacher a besrir, especially er a ngalek e ng diak el soad a ngalek a bo lemekngit a delengchekl. Ng di sel bla lengelakl er a 21 e ng kuk mla mo, I mean, 18, me a lebo bla letobed er a skuul, e mla mo diak el kired el melemolem er se kid el program. Ng di ngka el call er sel losaod er ngii el uase ng ua ngar er ngii a mla er ngii e mle stop. Me ng diak kudengei a se ngii a mesaod er sel, el a tekoi er a pension, a kumerang el uase te calculate er ngii a lsekum ke mla kmai aike el rokui el, ngike el beneficiary a mla kmai aike el rokui el mle kelel. E mla mo diak. E mla mo diak. Oh. E le ng sel pension plan er chelecha el sils, a ngar er ngii a ngesengesel. Ng 172 million. Uaisei, sel dua se ng unfunded liability. E se di merael el mo klou er a bek el rak. A part er a tia el environmental fee, a kirel a $25 el mong. E le kede di le er ngii el 6 el buil. Me kede lmuut el olengesonges er ngii. Me se part er a reason tia ngesonges. E ng diak de bo sel kot el de meduch er ngii el tekoi, olengit. Well, ng dirrek el kired el mo bleketakl er tiang, e Udelei. A ongit, a tuobed, ng di mla mo diak el ua ngera mo el di lorous a udoud er kid. Tirke a omes er kid e uase a keizai er a beluu me ng kora mla ngosechekl. E kemiu a di olengit. E kemiu a di olengit. Aika el ngeso er aika el bebil er a beluu el mer kid, a ua beluu er a Siabal a se ng mla er ngii a taem e ng di meteltil a grant aid. E le ng kmal meram, se ng mo 4 years e ng kuk dengki bung, another 4 years e ng tekoi er a ralm. Sel bo mcalculate er ngii er a bek el rak, msaod er a kekerei er a 5 million er a bek el rak. E ngar er a mong kede msaod er a, sel di 1 year kede nguu a 20 million, ng 10 million. A beluu er a Taiwan, dousbech er a inflation, a value er sel 10 million el bla start el omeskid er a 99 el mei er chelechang, a value er ngii er a chelsel a di 5 million. So, in a way, tia kid, kede er a bo lolengosek er ngii. Tirka diak lomes er kid el uasei ng kired el mesterir a extra el udoud. E kede kuk mo er a beluu er a Merikel. Sel denguu er tia el compact a uchul e ng dirrek el kmal, a rechad er a Merikel a uasei, e kemiu a mla, a FSM a GDP er ngii, sel cherrengelel a keizai a domechur a dersta me a dersta el chad e ng di edei el telael. Ng di kemiu a ngar er a 15 el telael. Kemiu a diak mousbech a ngeso. Sei a kired el mo understand er ngii. Tirka a expect er kid el uasei kid a mla mo sebeched el di kid. Me ng kired el mo meduch el manage aika el ngar er ngii er kid. I see. Ta er a kirem el kmal mo concentrate er ngii a obong president. Ke kmal di soiseb er a obis e ng kirem el omes er ngii. Tia el rael er a chelsel a beluu er Oreor, especially sel medad tia el mle US Embassy el ngar tiang, sel bita er a Happy Landing, mera el merrung. Krrrr, le ikel baras a mla kaitebetobed. We need to redo it. Oh, me ng ngike el mo president, I hope, let's say, you're gonna be lucky to get in there. And that's another first priority. Well, ng ngar er ngii a two el project el mera el mei er chelecha el next few years. One a tekoi er a ralm. Me a rechad er a Siabal a mo mengiis er tia el rael, e mla er a baeb. E te kuk mei a rechad er a sewer e dirrek el mo mengiis er tia el baeb er a sewer el menglou er ngii. Aike el two el meklou el project el mera el mei me ng, ak kmal understand er a rechad er a beluu a se, kirel mereched el ikal er ngii me ng di ko a se, rechad a dolai er a beches el asuart er a bebul e maybe baderuul a baeb me lak de suertii e bo domachad er ngii. Kora di dulii sei kid, di, yes, ng kedmekill a rael, and we actually, ta er a derellii er chelecha el Olbiil a make sure e sel udoud el de collect er ngii a road tax a di melemalt el mo er sel road maintenance fund. El kirel build, el kirel tia kid el tekoi. Tia kid el dirk mle, e kmal a kulerrenges a betok el chad el complain. Aike el reflectors a betok er ngii a mla bedobed, me aike el line er a tkul a rael a mla betok er ngii a mla mo fade out. E sel domekall a klebesei e kede mera el omekikrir el oba tia el mlai el osiik er a rael e sel llechul me le bo el, te kim sel delgelk, ng kmal risky sel domekall. Kom kora Compact Road. O, me a di ngar er a irrael el mera el mei. Okay, okay. Dirrek, aike kid er chelechang a, there's a list of things, el ulekum ng mo er ngii a suggestion box er a obis er kau, el sebechir a rechad er a beluu el muches a, you know, te help er kau, remind er kau er a needs er tir. Me sort out, me se prioritize e te ruul aika kid. Me ng kede ua di oureng el uase, ko ng obis e bo lsebechel el ngar er ngii a sei kid el, ikel PIO er kau a ngar er ngii a box er ngii el suggestion box el sebeched el. Di tila kmal ungil suggestion, tila, that's how you improve. I see. Ng kired el tia el ureor a, diak el di el ureor a president, ng urerel Belau. I see. E kired el mo dmak a rokui e kaingeseu el uaseng, tia kid a ngesonges, ka me dedak el uaseng mekerang a derellii. Tia kid a ngesonges, tia mekerang a derellii. Me ng a suggestion box el ng, sel kurael house to house, e ng kot el betok a ungil uldesuir a rechad. Di sometimes e ng diak a techellir el kmo. I see, I see. Me ng sei kid a klou a ultutelel, ak ngar er a border e te kmo er a sei. Ngera me ng diak el sebechel el meruul a Job Corps er a Belau me ng kirel di mo er a Hawaii. Simple el suggestion, di se, te se, ng diak mrellii a Job Corps e kemam a kmal betok el unemployed er tiang. You know, se, it's kuk ta er a uldasu, e ng di, aikei a suggestion. A kuk mla ta er a meeting e te se, kmal di mesaod a kot er a rechad. Ng diak mrellii a Ministry er a Labor el ua beluu er a Merikel. I mean, that's tia government er kid el rokui. A uldasu a doltobed e kid a mengetmokl er ngii el osiik er a ikel kot el ungil techall el mo er a rechad me ng. I like, exactly. Mla metemall a reflector, kid el oker a, like, check er tia el report el uaseng, tela sel udoud el ngar er a, it's about 700,000 a year. Sel road maintenance fund. I see. And it's building. So, e se actually ng diak el bo el through Olbiil. Olbiil a di uasei, tia kid a road maintenance fund, president mo oltaut. E ngii a prioritize. E ngii a prioritize. So, a debong, e kede mo suggestion box el mei, me kid el uldasu a sei, we have 700,000. El a year, te rellii tia me tia me tia. I see. That's what we need to be doing. Kuk tia kid a kuk di question er ngak me a lechub e ng ak di nguu el metik er kau. Momes er a privatization. Ng ngar er ngii a ikel bebil er a agency er a government el mla mo ua ia kall er a hospital, instead er a hire er a kuk el me kuk a kall e te me sebeched el privatize sei, me a mesil kaselok er a hospital. E tirke el chad el oureor er a ikei a diak bo lak a urerir. Ng di te mo shift el mo er a private companies el ngike el win er a bid. Omes, so many agency er a government a sebeched el omes er a privatization el uasei ng solve. E ua di, ka di nguu a cheluch e. A cheluch er chelechang a ngar er a mong a ngar er ngii a gas station er a government el ngar er a Imdak. E sel mlo mo stove, e merekot a se chelechang e domechar a ikal gas station, me ng te pay a tax er ngii, revenue to the government, e merekot e sei kid el ua ia el mersel sei a mo diak. Me ng momes a ngar er ngii a bebil er a agency er a government, e sebeched el privatize, me sebeched el mo kekerei a government, mo effective a derurt er ngii. Se kora di suggestion. Ng diak, kmal ungil a suggestion. Exactly. Tia el kired el meruul, kired el mesuub er ngii, you know, ta er a kora di mle mengedecheduch er a rechad a te uasei, ngera me ng mla mo, kede di complain er a, let's say, service er a hospital. Maybe ng mla mo kired el omes er a uasei, tirka el toktang el bo er sel system el ua Huriping el ke melai er a doctor's fee. Me a debo er a rokui el hospital er a beluulechad e ng separate a sel el charge er a toktang. Me you know, me a retoktang el mera el bo el incentivized e bo el maybe improve a service. So, a kid el suggestion er kau el laundry, bleakal, anything el domes el uasei a government maybe is not doing the best job at doing it. Te siik el uasei mekera otobed a kid el ngar er a. Even tia el orretel hospital, maybe that needs, ele a beluu er a Merikel, a government er a Merikel a di orrurt er a ua VA hospital. Di tia el take care a general public a diak el government. Private. Di ngar er ngii a Secretary of Health and Human Services el olengeseu. Ng help er a hospital, di bai sel klou el urerel a hospital a kirel, I mean, a Ministry of Health a kirel el ngar er a public health. Ak kora di share idea, and those are things el kired el omes, e uasei, how do we move toward that? Ng uaisei. Le bebil er a taem me a ua kmo se privatize er a blil a kal hospital, e te charge er a chad a lulemengur me a lak. Ng di meruul sel kal el diak el choice er ngii. Le ng a rektir a kakerous. Me a kumdasu se om privatize er ngii, e ng sebechel el ua ngak a ksecher, e kuk sel menu el mei a sei, soak el mo ngar er a hamburger, e a toktang er ngak a sei, it's okay, so soak a hamburger. Me a lenguu el mei e ng diak el mechoit sel soak el mo ngar er ngii me ak koli. Ng di sel uasei a menu er chelecha el sils a ngikel me a billum me a beras me a lechub whatever it is, el mei ngka el chad a omes e ng mechoit e ng di mo soiseb er a bill er ngii. Me mo kede privatize er sei kid, me a maintenance er a hospital, me kede privatize er ngii, me le ng chad el ngar er a government el oureor er a ikei kid, e mo tekoi er a terrekakl me a ousubngoit. Ng di the privatize a kid el betok el ureor er a chelsel a government er kid, e ng mo kekerei a government, e merekong e ngii a kid a nguu a quality el teletael er a omesioung me a. Okay, and I guess sei a part er a dulsuub er ngii er a tekoi er a dengki me a ralm me a sewer, uasei the privatize, e bo lsebechir el di tir el run them like a business. And e kired el, we need to let them run a function el uaisei. Ng sel dodu a sei ng privatize, e ng diak debong e do politics er ngii. We really, kid a government a ngar tia assist. Ng di ng diak el ngerang, rousekor a chelsel. I see. Sei kid a kumdasu e ng sei kid a ngii a metemall. I see. Kid tia el mechar a eru el sikang. Ka, no, tia ko bekikl, me te nguu tia kid e ng ulterekokl el ngar er ngii a chelechang e ngka kid el ak mle offer er ngii e ngii a odengua el mer tiang me ng a le denguu ka ulterekokl el ngar er a chelechang, me dengua er a ngar er a chelechang e merekong bo desiia program. E ka diak ko bekikl anytime soam el mei, e ng tirke el chad el oureor er a headquarters a di call e make appointment a dang, e. Okay. Okay. WFM, ungil tutau. Me a ungil tutau el eko er kemiu el terung e. Di kora oker a candidate el uaseng ngar er ngii a kuk uldesuem el kirel a beluu er a Irrai. Oi. El kmal meketeketang el dirrek el mengiil er a blil a bulis me a fire station er ngii, dirrek el dirkak el mekedmokl me lmuut er chelecha el sils. Oi. Ngar er ngii a kuk uldesuel el kirel el mo er ngii. A dirrek el ta er a uldasu el oker er ngii a rechad er a fire a dirk oker el uase a candidate ng dirk ngar er ngii a uldesuel el mo separate er a fire er a beluu er a Belau. Oi. Ikei kid a question e merekong, sulang. Oi, e tu er mei el ka, a lek tu, ke kuk mla retire, brother. Oi. Me ng di mkedmeklii tia el blid er a klai e merekong e fire, ng diak kora ngelakl er ngii ke. Ka mei msodii se ng kora question er ngii. Ng diak, me mesulang a caller e ng uaisei, sel klou el ngokl, e ikei kid el service a kirel mo kmeed er a rechad. Ng uaisei. So, ng kired el, aike, ng diak a question, aike kired el omes. Ng uaisei. Aike kired el osiik a rolel, e ng uaisei ng mekera mereched el meruul. Le mera el kired el mla mo er ngii a fire er a tela, er a le kmal klou el ngokl. Tirke mla over a tela, 1,000, more than that, thousand. Oh, te uaisei population a ngar er a 4,000, ala? 4,000, oh. Oh. Me ng mera el mla mo kired el omdasu er a. Se el lmuut el mong e ng ngar er ngii el betok el mengiil a delengchokl, ng di ng diak a ralm me a dengki el mo er ngii er chelechang me ng mera el klou a kedmekiil, we need to, ngak a se er a, de ngar er a, doruul aika el budget e kede blo el uase separate er sel udoud er a fire. Oh, I see. A ulensoad el separate er a udoud er a fire, ng soad a bo el priority aike el kuk urerir. Oh, I see. Le sometimes e sel di luldak, e ng di eou er ngike el mesisiich e ng kuk mo udoud el mo er aike el soal. Ng uaisei. Oi. Ng uaisei. Me ng kired el caller a blechoel el omeklatk er ngak el kirel sei me ak, oi, ak kmal understand er a direction el lolekoi er ngii, e oumera el uasei, ng kired el improve a service, a ta er a way el improve a service, a dokedii a ureor er a rechad. So, yes, rechad er a Irrai a kired el omes er tir el uasei mekerang dokedii a blil a bulis me a fire er tir. At the same time, a beluu er a Merikel a sel denguu er a tekoi er a fire me a blil a bulis, e aike, actually, aike ngar er a local level. Aike el state a oungerachel, actually, sel down to the county me a city. Tia kid a Ibar a kirem el mo, yeah, ng uasei, over 50% er a, tia osengir a rechad er a beluu. Over 50% er a rechad er a loureor er a government a diak el mera el oureor. Te di spend a temir el di cheldecheduch e mo er a makit, e most of it a Facebook. Te ngar er a Facebook el ousbech aika el computers er a government, me aika el printing er a government, el print aika kid el ua house party invitation, kmal betok aika kid el omes, e merekong e ng ua di ngar er a 3 o'clock e te merael e ng ua full 8 hours. Ng sorir a bo president e mo mes er sei kid e merekong e improve er ngii me lak el uaisei kid a rechad el ngar er a beluu el taxpayers a dirrek el kmal olengit el uasei bo el telkib el delodech a government el bo el effective a urerir a uchul me a klou a government e ng half er tir a oureor, e half er tir a diak loureor e di ngar er a payroll. Me ng kora di ongit el eko er kau el uasei bo momes er sei kid el area, e improve er ngii me bo el effective a government er kid. Ng diak, me mesulang a caller e kid a, of course, a ureor a ultuil er a ungil direction me a ungil management. A ta er a lsekum kede omes el uasei ng klou a waste, e ng ngerchelel ngike el supervisor, ng ngerchelel ngike el chief, me ngike el director, me ngike el minister, el make sure e ng ungil a orretel a ureor. That's the way I see it. You know, one of the things el really a Mayor Bloomberg, ngike a ta er a kmal merael el sel. I see. Tia el Bloomberg News me a, he's a businessman. Anyway, se er a mayor er a New York, you know what he did? Aike el rokui el divider office a mlengai. A mlengai. Why? They find out uasei, a lak a divider, e a rechad a oureor, e transparent a urerir. I see. A rechad Siabal a uaisei. So, a kora, tia di kede, but sometimes some things need to change. And I say, one aike el sebeched el kuk rullii. Le, maybe a uldesuir a rechad er a beluu a se tirka di ngar er a Facebook. I see. Ng di obo lak a divider e kau se, o, ng diak tirka mera el oureor. Me ng kuk mo ungil a image er kau er tir. I see. So, sel remove er a wall a will help er a rechad er a beluu a se tirka mera el oureor. You know, sometimes e ng di osenged el kede omes a post me te uasei tirka mera el di ngar er a Facebook er a bek el taem. Di, it's a management issue. Maybe ng diak a urerir. I see. Maybe ng diak a direction. I see. Yeah. So, no. Okay, kede kmal betok a kid dirrek el ngar er ngii a tekoi el kuk dirk mei, ng di kumes e ng kuk diak relevant to our show. Ngak a diak el soak el kora omekidok el kuk diak ngar beside er a scope er a doruul er ngii el tekoi. Me ng ak di ignore aikei, e sola e ngar er ngii a di chimo el ngar tiang, tia el rechad er a beluu el meskak er a elii. Te concern e candidate el me a politicians a ngoititerir a rengalek er a skuul el mei me te mo, me ng diak el ngar er a skuul e debate a issues el which is political issues, ng diak el educational issues. Ng diak kudengei el se ngera te melekoi er ngii, ng di te uasei ngar er ngii a kemiu el remurt, kemiu el high officers er a government el ousbech er a rengalek er a skuul el campaign me a lechub e kom meruul a ureor instead er a ngerang. A kumdasu e te melekoi el kirel sel debate el mla er ngii el kirel a 99 years er a lmuut er a Olbiil er a Kelulau, a me a lmuut el bebil el mo er a ikel bebil er a radio station me te meruul a ikal show er tir e a rechad a beluu a omes er ngii a se ng kora diak el melemalt instead er a ngar er a skuul tirka el ngalek e mo se me te meruul a ikakid el show er a politicians. Me ng kora di something for you to be aware. Well, a kora di otitid el kora, ak understand er a concern er a caller. Ng di a ta er a kot el klou el ngerachel er a buai a rechad a kirir el medengelii a kabelment er tir, me a orretel, me a teletelel a de make a decision. Me ng sel involve er a ngalek er a skuul er a ua ikakid el debate, I think allows them the opportunity el mesterir a techall me te mo medengelii a teletelel a orretel a kabelment er kid. E a ta er a losuub er ngii a ikel Olbiil er a beluulechad a te uasei, a ta er a kot el klou el problem er a beluulechad, e ng kumerang se ng dirrek el same problem er a Belau, sel ua el disconnect. A remekekerei el chad a diak el feel el uase te part er a government. Ng di government er a remeklou el chad. Ng kired el osiik a rolel a se ngera ikel teletael el sebeched el okiu ngii, e rullterir tirka el ngalek el mo participate. And maybe one option a se sel summer time, e deruul a kid el program. Ak di. Yeah, diak, ta lolekoi e se diak el temel a skuul e tir el loruul. And so, that's a great suggestion. Kid a, kede continue el melai a uldasu, e le ng, at the end of the day, ng soad a bo lungil a skuul er a rengeleked. Ngera ikel rael el sebeched el okiu ngii el help er a rengeleked to be better. How, me kede help er a rengeleked el mo medengelii a government er tir me bo lsebechir el participate er ngii. Me lak di lease el mo er a Merikel. Le rengeleked er a di ngar er a Merikel. Sei kid a, if you become a president, eh? If you become a president, what can you do to improve, to help improve economy er a outlying states? Ua Ngcheangel me a Beliliou. Ke mekerang e om help er a ikakid el outlying state economy. O, er a, improve a ikakid el tekoi er a tourism, ngera kora sebechem el rullii el mo help er tir me lak sal di tuil er a block grant. Aika el outlying states, they all have their, se de uasei ngar er ngii aike el klebekelel me aike el resource er tir, aike el, aike a kired el melemolem el melisiich, e osiik el uasei mekerang e de help er tir. Mle example, a kmal ungil example a beluu er a Ngardmau er se er a rellii a taki er tir, e mla mo uchul a kuk revenue el mo er tir. Uaisei, uaisei. Kid a kired el mo er aike el rokui el state, and I think aike a kmal appropriate el dolab a udoud er a stimulus, me ng kired el mo me aike el udoud instead er a kora di take care er a maintenance, me a ngerang, el bai omekdubech a ureor. E omekdubech a techall er a chelsel aika el state. Me ng, kede mla, of course, a tekoi er a PAN was a way el help aika el state el mo er ngii a employment er ngii el, el a rechad a, because of the tourist, e te mla mo mengetmokl a debir, e mengkar, el kirir a retourist. Ng kora, that's, indirectly, that's an industry they create er ngii. And we need to continue el expand aike. El a kede kuk mera el uaisei, kired el encourage a small scale el, let's say, kede ngar er a Ngcheangel, me a lechub e kede ngar er a Hatohobei me a Sonsorol. Ngera sebeched el meruul el handicraft, ngera ngklel el techeroid. Look, maybe ng sebechir el mei er a beluu, e oumakit. Ng di kid a chimo er a uldasu, e. Ngera el kora mekekerei el development a sebeched el kmal mong el help er tir el mo er a urerir a rechad er a beluu. You know, se kora Ngcheangel e ng di mera el mo mekesai a rechad er ngii. Ng uaisei. E ngak a kmal soak el mo er a Ngcheangel el mo mak spend er a 1 week el ngar sei. Ng di ng diak a bungalow er sel sebechek el rent er ngii e mo mak. A kurrenges el te mla start ng di. O aike kid er a, ngera me ng diak sebeched el remuul a 10 el bungalow. E a bilas er a state a mera er a Friday, okay, el mong e mera Monday, me a lechub e ng, le kemam el mla retire, osiik a ulak di mo iuekl di suek el mo er a Guam me a Huriping, ng diak, aika el outlying state a diak a kid el facility er ngii el sebeched el kuk mo mekedorngull, e ngak a kot soak el mo mak mo dedu er a rechad er a beluu, ng diak krurt a kuk di mengedecheduch, e mengereel, e omengur, e kuk mas er a bilas e mer mei. E diak mind el pay er a $100 a day to stay there. Oh, I see. You bring up a very important point. A Compact Road, sei a rael el mo er aika el ngar er a Babeldaob. I see. Ng di ikel outlying states, they need a good transportation. Ungil bilas, me ng beot a orolidiul, le ungil lolidiul a mekereklii a keizai. Exactly. Di ua airport, a lak a ungil airport. E ng diak lemei. Ng diak lemei. Me de kuk di mo last e bo dongsimer, e. WFM, ungil tutau. Me a ungil tutau, e Diaz, Senator Diaz, kau me a Senator Surangel. E a kid a di otik. Kulengit me a sum a Senator Surangel, ng kid a mo president er kid. Oi. Le kmal, ki bo loldubech er ngii, osisiu el taem e ng kmal ungil a platform er ngii. Oi. Ki olengit er a sei, a lebong e le sal uasei, sebechir a rokui el chad el oureor er a kabelment e bo lsebechir el time in e time out, me bo lsebechir el mera el mekedmokl a ureor el lak kuk di loilirikl el ududel. Okay. Oi, sulang. Sulang, oi. Time in, time out a lolekoi er ngii el uasei me a rechad er a kabelment bo lsebechir el kmal. Oi. Ng di koler, kemam a kot el mellomes, ak di ngar er a blik a se John, time me in. Me ng time, me ng ak ngar se, a rokui a kot el smart, me ng kirel mo er ngii a ta er a rolel, ng di we understand er a tekoi el lolekoi er ngii. I see. Okay. Diak, sei a part er a kired el olengeseu er a rechad er a loureor er a kabelment el mo medengelii. Oi. Tia el ududem a ududir a rechad er a beluu. I see. Tirka a okiak er kau. Me sel omes el uasei se ng ngar er ngii a terrekakl el omeruul e ng mo mekngit a rengrir. I see. Make sure you're doing your responsibility, me a rechad er a beluu a medengei el uasei. Ke mera el meruul a urerem. Ng diak kom ngar er a Facebook er a all the time, ke ngar er a obis er kau. El ready el serve er kau er a okiak. I see. E mo ngilai. Sel dask a report, e ng me report on time. On time, I see. No. Ng sel de make a ungil decision, me ng sel de kaingeseu er ngii. E ng betok a sel molekoi er ngii a se ngar er a, kede kuk di ngar er a ta er a chad a timing. You know, tia challenge el kim face er ngii er a stoang. I see. We've had this problem er a stoang for a long time. Aki mo er sel, el aki fingerprint. Tia kid el best technology, mo lmuut er a ikel cashier er kemiu, ng di ta el supervisor el tia el fingerprint a allow er ngii el mo tmuu el mo meruul a bebil er a ureor. Ng di se, me se diak el sebechem el otengii a number er a chad. Ng kmal diak. Ng di fingerprint. Fingerprint, oi. Oi. I mean, we have the technology. I see. We need to use it el, I see. Me a diak a chad el sebechel el di mo operate er a tia el cashier machine a lak el fingerprints a er ngii a authorize. Di, you know, ng dirrek el kired el mo understand se a chad a professional. Ngar er ngii a ta, tekoi el dilu a delak el uase, one er a. Kumes er kau ke kmal di ousbech a camera el monitor er a business er kau. Oi. A delak a blo el example el uase se er a sensei. Uase se el uleked mo sensei er a beluu er a Merikel. Kede semeriar el mo sensei. Ng ta er a ikel ureor el sel lorael el bo le end a skuul e ng sebeched el mo mei el obengterir a rengeleked. Uaisei. Ng di ta er a system er a beluu er a Belau a sorir el time in e time out er a sensei. Uaisei? I see. That's not a good system. Ke treat er ngii el sensei el professional. Sel temel olsisechakl, make sure e ngar er a classroom. That's more important. Ng diak a belkul 7:30 to 4:30, e lak el ngar er a classroom. I see. E se bo lemerek a skuul er a el mo er mei, el omes er a ngelekel el grade a paper, se el ureor, le ngka a medengelii a urerel. Ke bai monitor er ngii el uase a student er ngii, are they making progress? Ngkang, a report card, is it ready on time? Ngera ikel ways el monitor a rechad el make sure and deliver a service. Betok el ureor er a Merikel er chelecha el taem a diak a bo er a obis. Te di ngar er a blim. I see. Ng di make sure they're productive. Set a benchmark el uase, aika kid a kirel el mekedmokl er chelecha el sils. Oi, ke oureor 2 hours er chelechang, ke oureor 2 hours er a blim, ngii di el mekedmokl. Ngii di el mekedmokl, oi. To me, that's a management issue. I see. Candidate, me ng dirk betok a calls, e kid a dengua el di ouring, ng di mla mo pass er a 2 hours el dolekoi aika el kmal ungil tekoi. E sola e me kbeskau a microphone, me bo mikang, me mesumech er a okiak er kid. E ka mo mededais, e bo mluut el mei, te kmal dirk betok el chad a interested el mengedecheduch er kau. O, le tia el ngar er a TV me a radio, me ng ngar er a Ngeaur me a Beliliou me a elsewhere a orrenges e omes er ngii. A dang, e me kbeskau a microphone. Mesulang e, udelei er tia el techall el kuk kid a sebeched el cheldecheduch. Kureng a sulir a rechad er a Belau. I see. Kureng a sulir a re callers el mle call in. Le kid a tirka a okiak, tirka kid a remurt el mo er a deruchall el mo mesiungir a rechad er a Belau. Tia kabelment er kid me ng tia kid el process el de ngar er a chelsel el cheldecheduch e melai a ker a tia a ngar er a chelsel. I see. Le debong, e kede odercheliu. Kede oureor el kiriu, me ng kom kmal mesulang er tia el techall, e kid a mong el lmuut el mei, a kora di propose er a date. Oi. Di ungil a August 9. Sel soam. Okay. August 9. E a lsekum ng mo er ngii a ikal before, ng di, ng ko soak el propose er a August 9, e berem a August 9, e ko soak el ngar er a August 9. Oh, okay. E sola e ka, ia, in between any time, soam e ke di call e make a, ngii di bo ko make appointment, make sure I'm on island. Oh, I see. A dang. I see. Okay, August 9, I'm coming back from Guam that time. Okay, okay, good. Kmal ungil, kmal ungil. Sulang. It should be okay. Okay. Okay, me ng. Oh, dirrek el di kuk tia el techall a kbla obes. E lak mo start er a ikel town hall. Me ak dirrek el mo olengit, aki a mo mer tiang e meskau a announcement me ko oltobed a uaisei, uaisei ki ngar er ngii el beluu er oingerang. Me di uaisei, uaisei, a uaisei, uaisei ki mo er a Ngeaur er a klukuk. Me a lsekum ng ngar er ngii a chad er a Ngeaur el remenges, e aki eko er a klukuk, e a ta el klok er a afternoon e ng mo er ngii a, ka sebeched el ngar er a sel el center e a dedu. I see. Ng di kede, of course, aki dirrek el house to house. E dirrek el mei el week. Start er a ongeru el ureor er a kebesengei, er a 6:30 aki ngar er a Ngerchelong. E a following day aki mo er a Ollei, Wednesday. E a Thursday night, e kede mo er a Ngaraard. So, kede start er sei kora oba el merael mei. Di, sei kid a kora plan, e kemam a oureor er tirka governors el make sure a schedule er a, di, basic, se el uasei chelecha el mo er a primary, ng di ultaut a meeting el ng, Oi, tia kid a suggestion. Ng kirel ngar er ngii a, tia kid a suggestion er ngak a mrelease a kid el calendar. Okay. Oi, me me sel kora poster er ngii. Ng diak, me sel tutau ak ngar er a air, ngak ngar er a air er a Monday through Friday, me ak blechoel mo er sei kid a sel, a sils e ng mo er ker. E a lsekum kom change for a reason or another, okay, okay. Just call er a Imelda me a lechub e tirka el ngar er a change er tirka el mo oingerang. Le bebil er a taem a ikel state a diak ready to receive you. Uaisei, uaisei. Me ng change a schedule. Ng di bes kom si schedule me di kultobed er ngii. E merekong e ikang, e sel lsekum mo er ngii a change e let us know. Okay. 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 Diak, kmal mesulang. Oi. Kemam, e kede kuk mo tmuu er a regular session er a next week. Me ng sel uluuchais e kede, August 9 e mla mo merek a regular session. I see. Me kede kuk mo term me kede, after se mla mo merek a regular session, me a tirke el mo mekudem a, No problem, no problem. Ngak a ki kmal open el somam el serve a rokui el candidate, e sola me ng mo er a rechad er a Belau, sel kmal soak el meruul er ngii a sei, bo el well informed, el uase te ngar er a mo ngerang e ngerang mo meruul, me a bo lsengkio mo beot er tir. Uaisei. Sei kid a kora soak el promote er ngii. Sulang. Diak longiang, okay, kom kmal mesaul el obengkemam el me lmuut er chelecha el taem, e sola a candidate el mo er a obis er a president el Surangel Whipps Junior, a mle guest er kid er a tutau, ngak a Alfonso Diaz, el kuk mle host me a lechub ak answer a dengua e olab el omsang e oker aika el kermiu, kom kmal mesaul. Me a di denguu el mer tiang e sola e tia el film a tia mo merael er a kebesengei, merael er chelecha el mo lmuut, chelecha el weekend me aki dirrek el mo orrael er ngii, me ng mo sebechemiu el omes er ngii, except er a Friday night el mo Saturday evening, er a ngar er a 6 o'clock, ng diak lorael er se kid el taem, le ngkang a kuk mengit er a klechelid er ngii, me ng oumera el uasei, other times, okay, ng di se kid el taem el olengit el uasei lak el ngar er a lorael. Me ng mo merael er chelecha el mo lmuut er a Friday, e sola e sebecham el orolii er a se kid el Saturday night el mo. I see. Sulang. Okay, me kom kmal mesaul. Bedul me a Reklai, President, me a dirrek President er a Senate, me a Speaker er a House of Delegates, me a lebetok a kemeldiil el merael el mei, me ng please e bo lebius a medad, e de ngesuterir tirke el ousbech a ngeso. With that, kom kmal mesaul. On behalf of the staff and management at WWFM and MBTV, thank you so much. And now let's go back to our regular programs.